tub ntsuag tsov lawv los mus lawm ib hnub tsaus ntuj ntais twb maub los mus lawm ib nyuag pliag thiab, ces lawv txawm los mus txog rau ntawm Hmoob ib lub zos. Thaum no tub ntsuag tsov lawv nyob pem ntug zos no ntsia tuaj mus, saib tej vaj tsev ntawd mas yog Hmoob tej lawm, tiam sis kuj tsis paub hais tias xyov nyob rau hauv lub zos muaj Suav los tsis muaj. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais rau Kob Lwj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd hais tias, neb nyob twj ywm ntawm no na, tso cia kuv mus soj rau nram zos seb yog Hmoob xwb los yog Suav thiab. Yog hais tias muaj Suav thiab no mas hmo no peb yuav tau maub hla lub zos no mus kom deb li deb tau, peb thiaj li yuav tsis ntsib kev phom sij. Tiam sis yog hais tias kuv mus xauj yog muaj Hmoob nyob xwb no ces tsam no los tsaus ntuj lawm thiab, cia peb los mus thov chaw so rau hauv tso, kaj ntug tag kis peb mam li mus txuas ntxiv. Tub ntsuag tsov hais li ntawd tag ces Kob Lwj Xeeb thiaj li txawm hais tias, kuv txiv, yog hais tias yuav mus xauj rau nram zos no ces cia koj nrog txiv ntxawm Vaj Ncuab neb nyob rau ntawm no tso, cia kuv mam li mus thiaj li yuav tsis muaj leej twg pom kuv. Thaum no Vaj Ncuab los kuj hais tias, yog kawg los mas tij laug. Me tub Kob Lwj Xeeb hais li ntawd ces cia Kob Lwj Xeeb mam li mus. Cia li ces thiaj li tau tso Kob Lwj Xeeb los mus rau nram zos. Ua cas thaum Kob Lwj Xeeb los mus ze zuj zus, ces Kob Lwj Xeeb saib mas txawm hnov leej twg ua neeb muaj ceem tas zog rau nram ib lub tsev uas yog nyob rau nram qab zog tuaj. Kob Lwj Xeeb los kuj tsis paub xyov lawv ua neeb dab tsi, tiam sis Kob Lwj Xeeb kuj los mus ncig ib lwm thoob plaws rau hauv lub zos tag, kuj yog hais tias yog ib lub me nyuam zos Hmoob me me muaj li kaum tawm yim ntawd xwb, thiab kuj tsis muaj Suav nyob rau qhov twg. Thaum no ces kuj paub zoj lawm hais tias cov kwv tij neej tsa Hmoob no los tej zaum yeej yuav tsum yog cov khiav Suav rog los muas zos twj cuab nyob nkaum rau ntawm no thiab xwb. Ces thaum no Kob Lwj Xeeb thiaj li rov loo los mus txog rau pem qaum zos, los mus hais rau tub ntsuag tsov thiab Vaj Ncuab nkawd hais tias Kob Lwj Xeeb twb mus soj tas lawm, mas nyob rau hauv lub zos hauv tsuas yog muaj Hmoob xwb yeej tsis muaj Suav, ces lawv sawv daws los yuav tsis ntshai thiab yog li kom lawv cia li nkag los mus rau hauv zos los mus thov chaw so tso, pw ib hmos rau hauv kaj ntug rau tag kis tshiab mam li mus txuas ntxiv. Yog li thaum no lawv sawv daws thiaj li tau los mus rau hauv zos. Mas nyob rau hauv lub me nyuam zos no ces tsuas yog tib cuab kwv tij xwb uas yog cov kwv tij Hmoob Muas. Thaum no tub ntsuag tsov lawv los mus txog rau pem qaum zos uas yog thawj thawj lub tsev nyob rau pem. Lawv saib lub tsev ntawd kuj yog ib lub loj tsawv lawm thiab yog ntxim lawv los mus thov chaw so rau hauv los nyaj yeej yuav muaj chaw so rau lawv. Ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li txawm los mus xauj no tsev Hmoob ntawd los kuj tsis tau pw. Lawv los mus khob khob qhov rooj ces ua cas txawm pom tus niam tsev Hmoob tawm los mus qhib qhov rooj. Nws saib no tub ntsuag tsov lawv kuj yog ib co neeg txawv ntsej muag. Thaum no kuj tau rau nws ntshai thiab xav hais tias nyob tsam ib pliag tub ntsuag tsov lawv ho lam yog Suav los pos yog cov neeg uas yuav coj Suav tuaj tua lawv. Tiam sis thaum tub ntsuag tsov lawv saib nws ntshai li ntawd ces lawv kuj tau hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob ntshai lawv. Twb yog lawv dhau kev los mus txog rau ntawm lub zos no tsaus ntuj lawm, lawv los kuj tsis paub leej twg thiab es thiaj li xav los mus thov chaw so rau hauv lawv lub tsev xwb. Thaum no tus niam tsev Hmoob ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, yog li no nej tsis txhob xav li cas na. Hmo no los kuv tus txiv tsis nyob, kuv tus txiv tseem mus ua neeb rau nram lawv lawm thiab. Yog li ntawd, ntshe kuv yuav tsis kheev nej los mus so rau hauv tsev, nyob tsam ib pliag kuv tus txiv los ces nws ho yuav cem kuv. Es cia nej ho mam mus noog rau ob yig nram hav ko, mam li mus so rau nram lawv tsev na. Thaum tus poj niam Hmoob ntawd hais li rau tub ntsuag tsov lawv ces lawv thiaj li tau dhau los mus rau nram hav zog. Thaum los mus txog rau nram lub tsev nrad tab tom pom ob niam txiv kawg kawg qhov rooj thiab yog zoo nkaus li tseem yuav tawm mus dab tsi. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li tau los mus nrog tus txiv tsev tham thiab hais tias yog nkawd tseem yuav mus dab tsi. Nkawd thiaj li ntsia ntsia tub ntsuag tsov lawv tas thiab hais tias, Ob, twb yog hmo no ib tug kwv tij nrad lawv ua neeb es wb tseem yuav mus rau nram lawv xwb. Uas yog li ntawd nej yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj ua cas tsis tau kheev pom nej dua li? Tub ntsuag tsov lawv kuj tau qhia lawv tus kheej rau tus txiv tsev tag thiab hais tias twb yog lawv dhau kev los mus txog rau ntawm no tsaus ntuj lawm lawv los kuj tsis paub leej twg. Yog tus txiv tsev ntawd tsis xav li cas no tub ntsuag tsov lawv xav thov los mus so rau hauv nws tsev ib hmos puas yuav tau. Thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj li teb rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, Ob, tau kawg los mas cov kwv tij, tsev so xwb tau kawg. Ces nkawd mam li rov qab qhib qhov rooj thiab coj tub ntsuag tsov lawv los mus rau hauv tsev. Tiam sis thaum no mas nkawd ob niam txiv ntawd thiab nrog rau cov me nyuam lawv kuj noj hmo tas lawm. Ces tus txiv tsev no thiaj li hais tias, Koj niam, peb los nyuam qhuav noj hmo tag lawm thiab, yog li koj los mus npaj ib qho hmo rau peb tug kwv tij no noj tag tso, wb mam li mus rau nram lawm. Thaum lub sij hawm no los kuj tsis muaj dab tsi noj thiab, tus niam tsev ntawd ces tsuas yog tshuav kiag tib tug poj qaib puag qe nyob rau tom zes lawm xwb. Ces nws thiaj li txawm xav hais tias yog li ntawd ces cia mus khaws ob peb lub qe tod coj los mus kib rau tub ntsuag tsov lawv noj. Mas nyob rau hmo no ces txawm yog hmo uas tus dab zaj tuaj tham tau lawv tus nyab nrad, yuav tuaj coj tuaj yuav lawv tus nyab nrad thiab, thiab kuj yog ib hmo uas tab tom txiv neeb tuaj mus ua neeb kho lawv tus nyab nrad thiab no na. Ces thaum tus niam tsev no nws tawm tuaj mus khaws qe rau tom cooj qaib, ua cas nws tuaj mus txog rau tod zoo nkaus li nws txawm hnov muaj li peb plaub tug neeg sib sib tham sib sib ntxhi rau sab cooj qaib sab nrad tuaj hais tias, Ub, cov yawg, tsam no yuav ua li cas? Hnub no twb yog hnub peb yuav tuaj yuav poj niam rau kuv, tiam sis zoo nkaus li lawv paub ua ntej lawm, mas lawv tau ua kub ua ntaiv tsiv xob tsiv xu kawg nkaus, ntshe tsam peb ho lam coj tsis tau kuv tus poj niam rau kuv xwb lauj. Muaj ob peb tug ntawd thiaj li hais tias, Tij laug, yog peb los mus coj tsis tau, ces kawg nrog lawv sib hais cai xwb. Yog ho hais cai tsis tag thiab ces thaum no kawg siv dag siv zog xwb las. Cov nyuag neeg no yeej yuav ua tsis tau li cas rau peb li os. Tsis txhob txhawj, peb twb kam tuaj yog plaub leeg diam, peb yeej yuav pab kom tau rau koj xwb. Thaum tus poj niam no los mus hnov lawv sib ntxhi li ntawd, ces nws kuj ib nyuag xauj tuaj mus, tiam sis ua cas nyob rau sab qab cooj qaib sab nrad los tsaus tsaus ntuj tas zog zoo nkaus li kuj tsis pom muaj dab tsi thiab. Ces kuj tau rau nws ntshai, nws thiaj li cev tes los mus xuas kiag tau ob peb lub qe qaib ntawd, ces nws thiaj li rov loo los mus rau tom tsev tom no lawm. Thaum nws rov los mus txog ces nws thiaj li txawm los mus ntxhi rau nws tus txiv hais tias nws mus hnov zoo li muaj ib co neeg sib sib tham li rau sab qab cooj qaib sab tod. Mas tsis paub hais tias xyov cov neeg ntawd yog neeg phem los yog neeg zoo, yog leej twg li. Thaum tus niam los mus hais li rau tus txiv tag nrho ces tus txiv txawm ras dheev tau hais tias, Ub, yog li no, nyob tsam ib pliag cov koj mus hnov ntawd ho tsis yog neeg, ho yog cov dab zaj uas yuav tuaj coj peb tus nyab nyob rau nram qab zog nrad ne. Yog li mas tsis tau ne koj niam, hlob los tseem mus ua neeb rau nram lawv nrad lawm thiab, ces kav tsij npaj tsuag tsuag ib qho hmo rau peb tug kwv tij no noj tso, wb yuav mus tham qhia rau hlob nyob tsam ib pliag ho lam muaj xwm dab tsi tsis zoo. Ces thaum no tus niam thiaj li los mus npaj tsuag tsuag tau ib qho hmo rau tub ntsuag tsov lawv noj thiab hais rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, Cov kwv tij, nej txhob xav li cas na, peb muaj ib tug nyab nyob rau nrad tsis tshua xis neej, es wb tus tij laug tseem mus ua neeb kho lawm, yog li wb los yuav tau mus nrog lawv saib neeb thiab. Es nej noj hmo tag ces wb twb kho tau ib qho chaw rau ntawm tag ko lawm, nyob tsam nej sab sab ces nej kav tsij los mus pw rau ntawd tso, ib tsam wb mam li los. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas, nyob tsam neb maj ces neb kav tsij mus tso, peb noj hmo tag peb mam li los mus pw peb. Ces ob niam txiv ntawd thiaj li txawm tawm mus rau puag nram qab zog lawm. Mas lub zos ntawd los kuj yog lub zos tsis tshua loj pes tsawg, nyob nram qab zog ua neeb ces nyob pem hauv zos yeej hnov, nyob pem hauv zos hu plig xwb los nyob nram qab zog yeej hnov. Mas raws li tub ntsuag tsov mloog mas thaj neeb uas lawv ua nyob rau nram qab zog nrad yeej yog ib thaj neeb uas hnyav kawg nkaus. Mloog tus txiv neeb cov lus neeb mas nws yeej yog hais tias nthe muaj ceem kawg nkaus, ntxim li yog nyob rau sab yeeb ceeb sab hauv, mas tseem tab tom los mus nrog ib co neeg twg sib cav sib ceg muaj ceem heev ntag. Tiam sis tub ntsuag tsov lawv los yog niag neeg dhau kev los mus xwb ces kuj tsis zoo yuav mus xauj seb lawv ua neeb dab tsi thiab. Ces tib lub sij hawm thaum ob niam txiv Hmoob uas tub ntsuag tsov lawv los mus so rau hauv nkawd tsev twb mus tsis tau txog rau nram lub tsev lawv ua neeb, ces zoo nkaus li twb hnov tus txiv neeb nrad poob rooj los xyov yog muaj teeb meem dab tsi, neeg ces twb qw ntshoo nrooj rau nram lub tsev nrad tuaj lawm xwb. Ces tos luag tej laus pheej hais tias ua neeb mas yuav tsum muaj ib tug neeg saib neeb mas thiaj li yuav ua tau. Mas tus neeg saib neeb ntawd mas thaum lub sij hawm tus txiv neeb ua neeb lawm ces nws yuav tsum mloog nraim seb tus txiv neeb ua neeb mus txog qhov twg seb yuav yuav dab tsi, los tus ntawd yuav tsum npaj kom tau xa lawv qab mus rau tus txiv neeb, thiab yuav tsum saib ntsoov nyob tsam ib pliag yog muaj tsiaj los puas yog muaj dab tsi los mus hla tus txiv neeb ntawd, ces nws tus ntsuj tus plig ho yuav rov qab los tsis tau lawm. Yog li thaum lub sij hawm tus txiv neeb tab tom ua neeb muaj muaj ceem ntawd, ces yog nyob rau sab yeeb ceeb nws tab tom los mus ntsib cov dab zaj uas yuav tuaj yuav lawv tus nyab ntawd thiab ntag. Lawv thiaj li tau los mus sib hais sib cav sib ceg muaj ceem, ces ua rau cov dab zaj ntawd los lawv tsis txaus siab li. Lawv yeej yuav los mus yuav kom tau tus nyab ntawd mus ua lawv poj lawv sev xwb, rau qhov tam sim no tus nyab ntawd ces twb xeeb lawv tub muaj lawv me nyuam lawm, ces yeej cuag nkaus li yog lawv neeg lawm thiab ntag. Yog li ces tib lub sij hawm ntawd nyob rau saum yaj, ua cas lawv txawm pom zoo nkaus li yog ib tug miv, yuav thooj miv kuj tsis zoo li miv, yuav thooj plis kuj tsis zoo li plis, cia li dhia txaij zees sab tim ru tsev los mus hla kiag tus txiv neeb ntawd, los mus tsuj kiag rau pem tus txiv neeb lub thaj neeb mas ua rau cov tswm ciab paj ntoos thiab cov dej zaj uas muab tso teeb rau pem, ces nchuav tag vau tag rau pem lub rooj li. Tus miv ntawd dhia tib plhaw los mus hla dhau plaws ntawd rau sab tid xwb ces txawm ua rau tus txiv neeb ntawd ib ce caws yaum tag thiab poob nthav rooj neeb los mus rau hauv av, tshee tshee lawm xwb ho yeej feeb tsis meej tsis hnov li lawm. Ces thaum no cov neeg uas nyob rau nram lub tsev nrad thiaj li txawm sawv vij voog los mus diaj los mus tsa tus txiv neeb thiab qw zom zaws, thiaj li tau ua rau tub ntsuag tsov lawv cov uas tseem tab tom noj hmo rau pem no los hnov neeg qw zom zaws rau nram qab zog nram lub tsev nrad tuaj, ho mloog ces zoo nkaus li txawm tsis hnov tus txiv neeb ua neeb li lawm. Ub, tub ntsuag tsov lawv mloog zoj ntshe tsis khw xwm lauj, yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tsis zoo rau nram lub tsev nrad lawm xwb ntag. Thaum no tub ntsuag tsov lawv sawv daws nyuam qhuav noj mov txog tog xwb, ces lawv thiaj li tso diav plhuav khiav ncaj qha tuaj mus rau nram lub tsev nrad lawm thiab. Thaum lawv tuaj mus txog ces tus txiv neeb ntawd npuas ncauj npuas ntswg twb npau tshwm ntawm qhov ncauj qhov ntswg tag, ho nws tej me ib ce ces yeej cawv yaum thiab txhav tag, tsuas yog tshuav nws ob tug ntiv tes uas ntxig ob lub tswb neeb ntawd thiaj li tseem tshee tshee yau yau lawm xwb. Tam sim ntawd los tus nyab uas zaum rau nram hav zog uas lawv nyuam qhuav muab tus npua coj los mus vas tag xwb, ces ua cas tus nyab cia li vau hlo tam sim, zoo tib yam nkaus li tus txiv neeb, ib ce caws yaum tag tsuas yog hnov tej me tes me taw thiaj li tseem ntoj ntoj lawm thiab xwb lauj. Qhov teeb meem no tub ntsuag tsov tuaj txog ntua tuaj saib tag nrho xwb nws yeej paub lawm hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau tus txiv neeb thiab tus nyab ntawd lawm. Thaum no ces neeg ua vij ua voog, cov quaj los quaj, cov qw los qw. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, koj cia li los mus ntaus nruas tam sim no ho Vaj Ncuab koj los mus kho cov twj uas nyob rau pem lub thaj pem kom rov qab zoo li qub, tso kuv yuav ua neeb mus raws tus txiv neeb thiab lawv tus nyab no tus ntsuj lawm puag yeeb ceeb rov qab los tso. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees los mus zaum kiag rau pem lub rooj neeb muab kiag dej ntaub liab los mus vas kiag nws ntsej muag. Kob Lawj Xeeb thiaj li ntaus nruas nrov npha tam sim, Vaj Ncuab thiaj li rov los mus kho tsuj tsuag cov twj uas nyob rau pem lub thaj. Tub ntsuag tsov los mus txhib qhua tag nrho xwb ces ua rau nws ib ce tshee laim mos nyoos. Lub sij hawm no ces tub ntsuag tsov thiaj li los mus kiag rau sab yeeb ceeb, mus raws tus txiv neeb thiab tus nkauj nyab ntawd lawm. Thaum no Vaj Ncuab thiaj li los mus hais rau tsev neeg ntawd hais tias, Nyob li ntawm tus txiv neeb thiab tus nyab no mas nej txhob kov kiag na, cia nkawd nyob nkawd rau ntawm no. Tam sim no kuv tij laug tseem tab tom ua neeb mus raws nkawd ob tug ntsuj lawm, mas nej tsis txhob quaj txhob nyiav txhob kov li os, sawv daws kav tsij zov kom zoo zoo thiab saib kom zoo zoo, tsis txhob pub kom rov qab muaj xwm zoo li puag ta ntawd lawm xwb. Thaum no ces lawv thiaj li nqa riam nqa phom los mus npaj zoj zeeg rau ntawm tes, ntsia zoo zoo rau tim tej kaum vaj kaum tsev nyob tsam ib pliag ho lam rov qab muaj dab tsi los mus hla tub ntsuag tsov dua. Lub sij hawm ntawd tub ntsuag tsov txawm caij kiag ib tug txiv nees xob dub, khiav sam nees ntws ncaj qha los mus raws kiag tau plaub tug dab zaj, tseem tab tom coj tus txiv neeb thiab lawv tus nyab los mus txog rau puag pem qaum zos. Nyob li ntawm tus txiv neeb ces yog lawv yuav coj mus theej txhoj los yog coj mus ua ib tug nyuj rau lawv tua noj, ho nyob li ntawm tus nyab ntawd ces yog lawv yuav coj mus ua lawv poj niam ntag. Thaum tub ntsuag tsov sam nees ntws tuaj mus txog, tub ntsuag tsov thiaj li hais rau plaub tug dab zaj ntawd hais tias, Cov kwv tij, ua cas neeg twb muaj neeg kab dab twb muaj dab kev es nyias tsis taug nyias kev xwb, es nej thiaj li yuav los mus coj lawv tus nyab no? Luag twb tuaj yeem muab nyiaj txiag xyab ntawv muab tsiaj muab txhuv rau nej coj mus muas noj muas haus lawm, ua cas nej tsis yuav li luag hais, es nej haj tseem yuav coj luag los mus ua tsiaj ua txhuv li no thiab? Yog hais tias nej yuav tso tus txiv neeb thiab tus nkauj nyab ntawm ko rov qab los rau kuv no ces cia li tso los zoo zoo na. Ho yog tsis li ntawd no ces nej txhob tu siab rau kuv. Kuv yog txiv neeb txiv yaig, yog neeg ntiaj teb tus cawm seej, kuv muaj tsab peev xwm hu tau yawm xob txwj xob laug, yuav nqis li roos los mus hlawv nej ntag. Yog hais tias nej tseem twv kuv thiab ces nej tsuas muaj taw tuaj xwb, nej yuav tsis muaj taw rov na. Thaum no tub ntsuag tsov kuj yog hais tias ua heev kawg nkaus rau plaub tug dab zaj ntawd, tiam sis lawv saib peb neeg yaj ceeb mas tsuas zoo li cov neeg dog dig xwb, yog leej twg tsis tau ntsib ces lawv yeej tsis lam yuav ntshai peb neeg yaj ceeb li. Thaum no plaub tug dab zaj ntawd thiaj li nam ntiag los mus thiab ua ntsej muag hnyav zog rau tub ntsuag tsov. Tus uas tuaj yuav lawv tus nyab ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, tam sim no tus poj niam ntawm no nws cev twb xeeb kuv tub lawm. Yog li no li cas los kuv yuav tsum coj kom tau nws mus ua kuv poj kuv sev xwb. Yog hais tias koj tus ntawm ko nyob tsis taus, xav los mus theej txhoj ntxiv thiab no los tau kawg, cia peb mam li coj koj nrog peb mus thiab. Thaum tus dab zaj ntawd hais li tag nrho xwb ces nws peb tug kwv tij ntawd thiaj li nam ntiag, ua ntsej muag hnyav zog ntxi kaus nyas qhov muag hlaws hlo liab ploog los mus rau tub ntsuag tsov lawm ntag. Saum neej no ces Kob Lawj Xeeb yeej ib txwm nrog tub ntsuag tsov mus ua neeb thiab saib neeb rau tub ntsuag tsov. Ces Kob Lawj Xeeb mloog zoj tub ntsuag tsov lub suab xwb Kob Lawj Xeeb twb paub lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li tig loo los mus hais rau cov poj niam Hmoob ntawd hais tias, puas muaj leej twg tseem tab tom coj me nyuam mos? Yog hais tias muaj no thov ib qho kua mis los mus rau Kob Lawj Xeeb tam sim no. Ces kuj zoo hais tias tab tom tom thawj muaj ib tug niam tsev ntawd nyuam qhuav yug me nyuam tsis ntev thiab, nws los thiaj li tseem muaj mis. Ces nws thiaj li tso tsuag tsuag tau ib qho kua mis rau Kob Lawj Xeeb. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li muab kiag tais kua mis ntawd coj los mus cob kiag rau tub ntsuag tsov tes. Pom tub ntsuag tsov npuav kiag tau ib pas tsuag laws los mus rau pem nws lub thaj xwb ces nyob rau sab yeeb ceeb ntawd tub ntsuag tsov nthe nqho tib suab rau cov dab zaj xwb, ces ua cas xob cia li tua tib teb nrov rhej nrov ntwg tam sim, ua nws av qawj qees tawm txim liab pes vog, av mas ya tsig nqug rau ub rau no, ua rau peb tug dab zaj ntawd ces ntsoog tag nrho rau ntawm tub ntsuag tsov xub ntiag. Thaum no tshuav kiag tus dab zaj uas los mus coj lawv tus nyab ntawd lawm xwb. Nws saib zoj tub ntsuag tsov txuj hlob kawg nkaus li na, tiam sis tub ntsuag tsov tau muab nws peb tug kwv tij tua tuag tas lawm mas ua rau nws haj yam chim siab tshaj qub. Thaum no nws thiaj li txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob xwb ces nyob rau saum yaj no ua cas Kob Lawj Xeeb lawv saib txawm rov qab pom kiag tib tug yuav thooj miv los tsis thooj, yuav thooj plis los tsis thooj, tus me me txaij zees rov qab dhia rhees tim ru tsev los mus, yuav rov los mus hla tub ntsuag tsov li puag ta hla tus txiv neeb ntawd. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li rho hlo ntaj tib ntaj tuaj mus xwb ces xa teb tus miv txaij ntawd tu nrho ua ob ya, poob nthav rau ntawm kaum tsev, ua nws tshee tshee rau ntawd thiab tuag kiag lawm. Lub sij hawm ntawd ho nyob rau sab yeeb ceeb teb ces txawm ua rau tus dab zaj ntawd pov rhees rov qab npaum nkaus li yog leej twg xuas ib nrig los mus tswm, ua nws kauv pes ntxees rau puag tom ub, hnoos hnoos thiab ntuav kiag tau ib khawv ntshav los. Mas tsis hais neeg thiab dab, thaum uas koj ntuav tau ntshav hauv koj lub nrog cev los mus, ces koj lub nrog cev ntawd yeej ntsoog tas li lawm, thiaj li ua rau koj ntuav tau ntshav los. Thaum no ces tus dab zaj ntawd da luj luam rau tod pos rawv nws plab, twb sawv tsis taus li lawm lauj. Tub ntsuag tsov thiaj li ncaj qha los mus txog, twb ntshis ntaj rau tus dab zaj ntawd caj dab thiab hais tias, koj yog ib tug dab zaj siab phem siab nyoos heev li, kuv yuav muab koj tua pov tseg, kom tom ntej no koj thiaj li yuav los mus ua phem tsis tau rau leej twg ntxiv lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo nws rab ntaj yuav muab tus dab zaj ntawd tua. Ces tus dab zaj ntawd thiaj li txawm thov lo lus thiab hais tias, Ob, thov koj lauj tus tij laug los yog tus txiv ntxawm lauj. Tam sim no kuv paub kuv lub txim hais tias kuv yeej tau ua txhaum lawm tiag, vim kuv siab tsis ncaj plawv tsis ncees, kuv tau los mus deev luag poj luag sev. Tiam sis thov koj tseg kuv txoj sia thiab lauj. Kuv cog lus rau koj hais tias suav txij li no mus rau yav tom ntej, kuv yuav tsis ua siab phem lim hiam zoo li no rau ib zaug ntxiv lawm. Yuav tsis nyiag luag qoob rau nruab txhab, yuav tsis deev luag poj rau nruab txag. Yog hais tias kuv tseem rov qab ua dua thiab kuv tawm rau qhov twg thov kom xob muab kuv tua. Thaum tus dab zaj los mus thov thov tub ntsuag tsov li ntawd, ces mam rauv rau tub ntsuag tsov siab muag. Yog li no tub ntsuag tsov thiaj li tau hais rau tus dab zaj ntawd hais tias, Koj nco koj lus na, koj yeej tau cog lus tseg li ko rau kuv tas lawm. Yog hais tias tom ntej no koj tsis ua li koj cov lus cog, es koj tseem rov qab los mus ua phem lim hiam zoo li qub dua thiab ces, koj tawm qhov twg xob yeej yuav tsum muab koj hlawv qhov ntawd. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li tau tso tus dab zaj ntawd rov qab lawm. Ho tub ntsuag tsov thiaj li mam coj tus txiv neeb thiab lawv tus nyab ntawd rov qab los mus rau saum yaj. Tub ntsuag tsov nyuam qhuav nqis neeb los mus ib nyuag pliag zoj twb so tsis tau los siav, ces tus txiv neeb thiab tus nyab ntawd twb xeev rov qab los lawm. Nyob li ntawm tus txiv neeb mas kuj tsis luaj twg, nws xeev rov qab los lawm ces ib pliag xwb nws kuj rov qab nyob cum plias li qub lawm, tiam sis nyob li ntawm lawv tus nyab, mas tus nyab tau mob nws lub plab zaj loj heev li. Txawm tus nyab yuav xeev rov qab los lawm los yeej tau rau nws nkees heev thiab yeej tseem tsis muaj ib lub zog kiag li. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab tau ib lub nyiaj hob ntub dej coj los mus rau qhov tshauv, thiab muab tau dig tau peb lub ncaig uas tseem cig cig hauv los. Tub ntsuag tsov thiaj li muab tau ib tshob dej los ua ib zaj khawv koob rau tag, ces txawm muab lub nyiaj hob uas muab coj los mus pleev tshauv ntawd thiab nrog rau peb lub ncaig coj los mus tsau tais dej ntawd rau tus nyab haus. Ua cas nyob rau hmo ntawd ces tus nyab txawm dim dim zis tas zog thiab sawv los mus tso zis ib hmos. Ces kaj ntug los mus rau hnub tshiab tom qab tus nyab lub plab txawm cia li nqig lawm ntau. Thaum ntej mas tus nyab lub plab zaj ntawd ces tseem loj tshaj ib plab me nyuam cuaj lub hlis thiab. Tiam sis tib hmo ntawd xwb ces tus nyab lub plab zoo nkaus li twb nqig los mus yuav txog nrab lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li tau los mus ua li ntawd rau tus nyab haus tau peb hmo xwb ces thaum no ua rau tus nyab ntawd lub plab nqig tag nrho lawm ntag. Tsuas yog tshuav qhov uas nws tseem yuag yuag daj daj ntseg tsis tau muaj zog lawm xwb. Ua ntej thaum tub ntsuag tsov lawv yuav sawv kev tawm ntawm lub zos ntawd los mus, ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus ntaus tau ib lub kauj toog liab muab rau tus nyab ntawd coj, thiab txawm los mus khi tau ib txoj hlua khaub hlab liab rau nws caj dab, hais rau tus nyab ntawd hais tias txoj hlua khaub hlab liab ces yuav tsum coj kom txog thaum uas nws tu nws mus lawm xwb, tsis txhob muab daws. Ho lub kauj toog npab los yuav tsum coj rawv, tsis txhob hle ntawm nws sab npab li thiab, nws thiaj li yuav tsis muaj mob muaj nkeeg ntxiv lawm. Yog li ces thaum no tub ntsuag tsov nrog rau Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab lawv thiaj li mam tau tawm ntawm lub zos Hmoob Suav los yog lub zos Hmoob Muas no los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej. Tiam sis ua ntej thaum tub ntsuag tsov lawv yuav tawm kom tau ntawm lub teb chaws Suav no los mus, mas lawv tseem yuav tau los mus hla dhau ntau lub zej lub zos, tseem yuav siv sij hawm los mus li ntawm ib tog hli ntawd, mas thiaj li yuav los mus dhau lub zos Suav no rau puag tim ciam teb. Muaj qee zaus vim yog hais tias roob zeb roob tsua siab thiab phem heev, ua rau lawv tsis muaj kev mus lawm, ces lawv thiaj li yuav tau tos kom tsaus ntuj tso yuav tau los mus rau hauv Suav tej zej zog mas thiaj li yuav los mus tau, thiab yuav tau taug kev mas thiaj li yuav muaj chaw mus. Kuj ua rau muaj kev phom sij ntau yam ntau tsav rau lawv, tiam sis vim yog muaj Kob Lawj Xeeb nws txawj cov khawv koob yees siv ploj thiab pawv, thiaj li tau ua rau tub ntsuag tsov lawv hla dhau tej kev phom sij no los mus lawm ntau zaus. Nyob rau ib hnub ntawd lawv los mus txog rau ntawm ib lub zos. Lub zos no mas thaum ub yeej yog Hmoob tej qub zej qub zog thiab xwb, tiam sis tom qab ntawd ces Suav los mus txeeb tau, ces Suav txawm los mus nyob rau hauv lawm, tiam sis yeej tseem muaj peb Hmoob nyob coob rau hauv thiab. Cov Hmoob no yog cov thaum lawv swb tsov swb rog rau Suav ces lawv los mus nyo hau rau Suav, tsis tawm tsam Suav, Suav txawm yuav coj mus ua qhev, txawm yuav coj mus tua pov tseg los vim yog lawv tsis muaj hau kev yuav mus lawm ces lawv yeej nyob rau ntawd rau Suav tsim. Ua thiab ua ces cov no kuj rhais los mus yog ib co pej xeem thiab nrog Suav nyob tau ua ke lawm, tiam sis sawv daws yuav tsum tau ua yam li Suav hais, hais txog kam noj kev haus ib puas yam tsav ces yuav tsum coj li Suav. Yog leej twg tsis ua li ntawd ces tus neeg ntawd yeej kawg raug tua pov tseg xwb. Qhov no yog Suav lub tswv yim, ua kom lub sij hawm dhau mus ntev thiab ntev ces cov Hmoob no cia li rhais thiab txia los mus Suav kom tas lawm xwb. Yog li nyob rau hnub ntawd thaum tub ntsuag tsov lawv los mus txog rau ntawm lub zos no, ces tseem ntxov ntxov hnub nyuam qhuav pib qaij. Lub zos Suav no los kuj yog ib lub zos loj, thiab tsis tas li ntawd los nyob rau ib cheeb tsam no ces roob zeb roob tsua phem phem tas zog lawm xwb. Yog tub ntsuag tsov lawv yuav los mus, ces yeej yuav los mus tsis tau lawm, ces lawv thiaj li yuav tau hla lub zos Suav no mus. Tiam sis thaum no tseem ntxov ces lawv thiaj li txawm los mus nkaum rau puag nram qab zog, tos kom tsaus ntuj tso lawv mam li los mus, thiaj li yuav tsis muaj leej twg pom lawv. Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv txawm los mus nkaum ze rau ntawm Suav ib lub qhov dej. Ces ua cas lawv nyob los mus ib nyuag pliag zoj txawm pom ib tug yawg thaub suav twb laus laus ntshe yog muaj hnub nyoog li 60 xyoo lawm, thiab nrog rau tsib tug poj niam. Cov poj niam ntawd mas tib co tseem hluas hluas tas zog thiab tib co zoo zoo nkauj xwb. Ces raws li lawv saib mas muaj ob tug ntawd ces ntxim li yog Hmoob lawm ntag. Txawm nrog tus yawg thaub suav tuaj nqa dej rau nram lub qhov dej nrad, tuaj nqa dej ib lwm rov qab mus tsev lawm. Ces tib pliag zoj ces kuj tsis pom tus yawg thaub suav tuaj tiam sis txawm pom tsib tug poj niam ntawd rov loo rov qab tuaj nqa dej. Kuj rov qab tuaj ce tsuag tsuag tau ib leeg ib thoob dej ris mus sawv si lawm. Ces thaum no lawv saib mas dua li cov ces txawm ua ntej tag ces tshuav ib tug ntawd nws lawv qab tus ntawd mas kuj yog ib tug uas lawv ntsia ces zoo li Hmoob thiab ntag. Ces thaum nws ris ib thoob dej mus txog rau puag pem ntav toj kuj tau ua rau nws npleem taw thiab ntog los mus raug nws sab kawg nkaus, ua rau nws ib sab ko taw ntawd ntxeev leeg thiab sawv tsis tau li lawm. Thaum no nws kuj tau tsa suab hu cov poj niam uas nrog nws tuaj ntawd, tiam sis sawv daws kuj nce nto rau puag pem roob tas lawm thiab tsis muaj leej twg hnov nws hu. Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv saib saib tuaj mus, ab, tej zaum li cas los tus ntawd yeej yuav tsum yog Hmoob lawm. Yog li cia peb txiav txim siab tawm mus noog nws nrog nws tham seb lub zos no ho yog lub zos loj thiab tub rog coob npaum li cas, thiab txoj kev yuav tawm ntawm lub zos no mus rau sab tod ne ho mus rau qhov twg lawm. Es peb mus nrog nws tham thiab mus pab nws kom nws qhia peb tso ib tsam tsaus ntuj peb thiaj li mus tsis nyuaj. Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li tau tawm nplawg ntia tom hav fab los. Thaum tus poj niam no pom dheev lawv, nws kuj xav tias nyob tsam lawv yog neeg phem kuj tau rau nws ntshai thiab yuav sawv khiav. Tiam sis nws sab ko taw ntxeev leeg lawm, nws txawm yuav sawv npaum cas los sawv tsis tau. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li tau hais rau nws kom nws tsis txhob ntshai lawv, lawv tsis yog neeg phem, tsuas yog lawv dhau kev los mus xav los mus noog kev me ntsis ntawm nws xwb. Thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li mam los mus rub tus ntxhais ntawd sab ko taw, thiab los mus khawv koob foob rau kom txhob mob mob. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm noog tus ntxhais ntawd hais tias, tus me ntxhais, tus txiv neej puag ta thiab cov poj niam uas nrog koj tuaj nqa dej ntawd yog koj cov viv ncaus thiab yog koj txiv los yog koj cov txheeb ze? Tus ntxhais hluas nkauj Hmoob no thiaj li hais tias, o, cov ntawd tsis yog kuv cov viv ncaus thiab tsis yog kuv txiv os. Cov poj niam ntawd ces txawm yog kuv cov niam loj, ho tus txiv Suav ntawd ces txawm yog kuv tus txiv ntag, kuv yog nws tus niam yau kawg nkaus. Thaum no kuj ua rau tub ntsuag tsov lawv ntseeg tsis tau li, hais tias ua cas tus yawg thaub Suav twb laus tas npaum li ntawd lawm, es haj tseem yuav tau tsib tug poj niam tib co tseem hluas hluas. Tsis tas li los nyob li ntawm tus ntxhais hluas nkauj Hmoob no kuj yog ib tug zoo nkauj heev thiab. Yog ua cas nws ho kam los mus yuav tus yawg thaub Suav ntawd? Tej zaum tus yawg thaub Suav ntawd yuav tsum yog ib tug los pav muaj nyiaj, los pos yog ib tug nom ib tug tswv nyob rau hauv lub zos no li lawm. Thaum no kuj ua rau tub ntsuag tsov lawv ntshai, lawv thiaj li rov noog hais tias, tus me ntxhais, ua yog li ntawd koj tus txiv yog neeg muaj txiag nplua nuj los yog nom yog tswv los ua cas koj ho los mus yuav nws? Tus ntxhais hluas nkauj Hmoob no thiaj li rov qab hais tias, tus txiv ntxawm, kuv tus txiv ntawd los yeej yog ib tug neeg txom txom nyem thiab yog pej xeem ua liaj ua teb xwb os. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li rov qab hais tias, yog li ntawd xwb no ua cas koj ho kam los mus yuav nws, thiab ua cas nws ho kam yuav tau nej tsib leeg diam tib co hluas hluas xwb? Nws thiaj li teb rau tub ntsuag tsov hais tias, kuv los tsis paub li thiab, xyov yog ua cas tos nco xwb ces kuv cia li los mus yuav tau nws lawm. Thaum los mus txog kuv yeej tsis xav nyob li, kuv yeej xav khiav rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob, tiam sis zoo nkaus li kuv yeej mus tsis tau li thiab. Kuv nrug deb ntawm nws thaum twg ces zoo nkaus li kuv mloog, kuv txoj sia twb yuav tu thaum ntawd. Yog li kuv thiaj li lam ua tiag los mus nrog nws nyob xwb, tiam sis qhov tseeb tiag mas kuv yeej tsis xav yuav nws li. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li paub zoj hais tias yog li ntawd mas tej zaum tus yawg thaub Suav no yuav tsum yog ib tug neeg txawj khawv koob, es nws ua khawv koob los mus rau nws cov poj niam no tas lawm, lawv thiaj li kam los mus yuav nws, thiab thiaj li khiav mus tsis tau rau qhov twg. Mas qhov tub ntsuag tsov xav ces yeej muaj tseeb lawm. Tus yawg thaub Suav no kuj yog ib tug uas txawj khawv koob heev li thiab. Nws cov poj niam no yeej tsis muaj ib tug twg nyiam nws li, tiam sis vim yog nws ua khawv koob rau lawv, es lawv cia li los mus yuav nws lawm xwb. Thaum los mus yuav tau nws tsis ntev, tus twg los tus yeej yuav khiav tawm ntawm nws mus. Tiam sis nws rov qab ua khawv koob rau, es lawv tus twg los tus thiaj li khiav tsis tau. Yog leej twg tseem khiav thiab ces yeej kawg raug cov khawv koob dab ntawd muab tom tuag xwb. Tub ntsuag tsov lawv twb los mus nrog nws tham tsis tau muaj pes tsawg los twb tseem tsis tau noog hais tias nyob rau hauv lub zos no Suav coob npaum cas thiab txoj kev yuav hla lub zos no mus rau sab tom ub ho mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces twb hnov tus yawg thaub Suav hu tus poj niam no lub npe ua suab ploj loog rau puag saum ncauj ke tuaj lawm. Yog li tus poj niam no thiaj li txawm quaj lo lua thiab hais tias, Tus txiv hlob, thov nej pab kuv thiab os, kuv yeej tsis xav nrog tus yawg thaub Suav no nyob li lawm. Tiam sis tub ntsuag tsov lawv saib zoo nkaus li tus yawg thaub Suav kuj tuaj lawm ze zuj zus. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau tus ntxhais Hmoob no hais tias, Peb yeej yuav pab koj, tiam sis tam sim no koj tus txiv tuaj lawm ces koj ua tus li koj yeej tsis ntsib tsis pom peb li na, es koj nrog nws rov qab mus, tso ib pliag tsaus ntuj kom peb los mus tau ze tso, peb mam li los mus pab koj. Thaum no ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li khiav zom zaws rov qab rau nram hav fab lawm. Tus yawg thaub Suav tuaj txog thiaj li txawm tuaj xam xam rau ib cheeb tsam ntawd tag thiab hais tias, Ua cas koj tuaj nqa dej xwb es koj yuav tuaj poob qhov dej rau nram no lawm thiab? Puas yog hais tias koj tuaj ntsib tuaj cuag hluas nraug rau nram no lawm? Tus ntxhais Hmoob ntawd thiaj li hais tias, Twb yog kuv ev thoob dej los mus txog rau pem ko kuv npleem taw es kuv ntog, rau kuv sab ceg no mob heev lawm kuv thiaj li los tsis tau lawm xwb. Thaum no tus yawg thaub Suav saib no, nws tus poj niam ntawd sab ko taw doog tas li tiag, ces nws thiaj li mam muab nws tus poj niam ntawd coj los yog pus nce rov qab los mus rau puag saum tsev lawm. Tub ntsuag tsov lawv twb nkaum rau puag nram hav zoov nrad los mus txog rau yav tsaus ntuj, ces lawv thiaj li mam nce lawv qab los mus rau pem tus yawg thaub Suav pem tsev. Mas tus yawg thaub Suav ntawd tsib tug poj niam ces muaj peb tug yog Suav ho ob tug yog Hmoob na. Ces tus puag ta uas tub ntsuag tsov lawv ntsib rau nram hav dej thaum nws rov los mus txog tsev ces nws twb los mus ntxhi rau nws ib tug viv ncaus Hmoob pem tas lawm thiab. Yog li thaum tub ntsuag tsov lawv rov los mus txog pem ua rau nkawd pom lawv, ces nkawd thiaj li tau nyiag kev tawm los mus ntsib tub ntsuag tsov lawv thiab hais tias, tsam no los tsaus ntuj lawm thiab kom tub ntsuag tsov lawv cia li pab coj nkawd nrog tub ntsuag tsov lawv khiav, vim nkawd yeej tsis xav nrog tus yawg thaub Suav laus ntawd nyob los yog tsis xav nrog nws ua neej li lawm. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li hais tias, Tau kawg, peb yeej yuav coj neb nrog peb mus. Tiam sis txog txij tus yawg thaub Suav laus no muaj tsab peev xwm ua tau rau neb nyiam nws, ua tau rau neb vwm thiab npab cia li los mus yuav nws, thiab khiav tsis tau ntawm nws mus li lawm, mas tus yawg thaub Suav no yeej yuav tsum txawj khawv koob na. Thiab qhov uas neb khiav tawm tsis tau ntawm nws mus, neb mus deb thaum twg ces zoo nkaus li ua rau neb yuav tuag tiag tiag. Qhov no mas tej zaum nws yuav tsum muab tau neb ib yam puav pheej dab tsi nyob rau ntawm neb lub cev los yog neb ntiag tug coj los mus ceev cia lawm. Mas txawm peb yuav coj neb nrog peb khiav mus los ib tsam tus yawg thaub Suav no rov qab ua khawv koob rau neb qhov puav pheej ntawd xwb ces ua rau neb lub siab lub ntsws ywj fab ywj fwj, thiab yeej yuav nrog peb mus tsis tau. Neb yeej yuav kawg rov qab los mus ntsib los mus cuag nws xwb. Mas ua ntej no ces neb yuav tsum tau rov qab mus nrhiav zoo zoo rau hauv tsev, nrhiav seb puas pom qhov puav pheej ntawd, muab nqa tuaj rau peb. Tom qab ntawd ces peb thiaj li yuav paub pab neb na. Nkawd thiaj ho rov noog hais tias ua yog li, qhov puav pheej ntawd ho zoo li cas thiab ntxim li tus yawg Suav ntawd yuav muab coj mus tso rau qhov twg. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias yam puav pheej ntawd ces yog neb mus nrhiav pom neb yeej yuav tsum paub hais tias yog neb li xwb. Ib ces nws muab cia rau ntawm nej lub chaw pw na, tso rau hauv tej qab hau ncoo los puas yog tso rau hauv tej qab pas. Ho qhov thib ob ces seb nws lub thaj nyob rau qhov twg neb mus nrhiav rau qhov ntawd xwb. Thaum tub ntsuag tsov lawv hais li rau ob tug ntxhais ntawd tag ces nkawd thiaj li tau nkag rov los mus rau hauv tsev. Nkawd thiaj li kav xyeem lub sij hawm thaum tus yawg thaub Suav tsis nyob los mus tshawb tsuag tsuag rau tom txaj, muab tej txaj chaw yaws tsuag tsuag tag nrho los kuj tsis pom muaj dab tsi. Nkawd thiaj ho ncaj qha los mus tshawb kiag rau tim nws lub thaj. Ua cas los mus tshawb rau tid ces txawm pom peb lub me nyuam hnab se uas yog muab cov ntaub dawb xaws tau tej lub me nyuam hnab me me luaj nkaus li ntiv tes ntawd, muaj tsib lub nyob rau tid. Ces thaum no nkawd saib zoj kuj yog ib co khoom uas txawv heev, tej zaum yuav tsum yog cov ntawd lawm. Nkawd thiaj li muab tsib lub hnab se me me ntawd ntsaws kiag rau hauv nkawd xub ntiag. Ces tib pliag zoj nkawd thiaj li nyiag tau kev tawm rov qab tuaj cuag tub ntsuag tsov lawv thiab hais tias nkawd mus nrhiav tas lawm yeej tsis pom muaj dab tsi txawv li, qhov txawv ces yog cov me nyuam hnab ntawd xwb. Nkawd thiaj li muab thau los mus rau tub ntsuag tsov lawv saib, lawv muab riam suam no, txawm yog muaj ib co plaub hau nyob rau hauv. Tsib lub hnab se ntawd ces yog tus yawg thaub Suav laus no tos thaum lawv tsib tug poj niam ntawd tsaug zog ces nws twb muab txiab los mus txiav tau lawv tsib qais plaub hau coj los mus xaws ntim rau hauv lawm. Mas yog tus yawg thaub Suav no nws yuav ua li no, thaum twg cov khawv koob uas nws ua rau lawv huam tag, es ua rau lawv ntxub ntxub tus yawg thaub Suav no tsis xav nrog nws nyob, lawv khiav lawm ces tus yawg thaub Suav no rov qab los mus ua khawv koob kiag rau lawv cov qais plaub hau ntawd xwb, ces yeej ua rau lawv siab ywj fab ywj fwj khiav mus tsis tau mus ces zoo nkaus li yuav tuag, ces yeej kawg tig rov qab los mus nrog tus yawg thaub Suav no nyob xwb. Qhov no yog qhov ua rau lawv khiav tsis tau tawm ntawm tus yawg thaub Suav no mus li. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, neb twb muab tau neb cov puav pheej no los tag ces yuav tsis ntshai lawm lauj. Tiam sis tus yawg Suav no mas kuv saib nws yeej yog ib tug txawj khawv koob heev thiab. Mas txawm peb yuav coj tau neb nrog peb mus los yog lwm hnub nws rov tuaj nrhiav tau neb ces tej zaum nws yeej yuav rov qab ua khawv koob rau neb dua. Yog li, qhov yuav ua kom nws cov khawv koob no tsuag thiab tsis txhob los mus ua phem tau rau neb los yog ua phem tau rau leej twg ntxiv lawm, ces ua li no na, hmo no neb muab neb ob daim tiab uas neb hnav tshiab tshiab ntawm ko, muab ib daim coj los mus rau nws rau ncoo, tso rau hauv nws qab hau ncoo txhob pub nws paub li. Ho muab ib daim coj los mus pua rau pem nws lub thaj los yog muab coj los mus tso rau pem nws lub thaj. Ua li no mus txwm peb hmo xwb ces yuav ua rau nws cov khawv koob ntawd tsuag thiab tsis leej. Thaum no txawm nws yuav ua khawv koob rau nej thiab ua rau leej twg los yeej yuav tsis leej li lawm, mas nej thiaj li yuav khiav dim ntawm nws na. Ces qhov yuav kom pab tau nej dim ntawm tus yawg thaub Suav no mas tsuas yog tib txoj hau kev no xwb. Thaum tub ntsuag tsov lawv los mus hais li rau ob tug ntxhais Hmoob ntawd tag, ces nkawd thiaj li tau ua li tub ntsuag tsov lawv hais. Nkawd los thiaj li txawm qhia tsuag tsuag ncauj ke thiab qhia txoj kev yuav rov qab los mus rau sab Nplog teb, los yog yuav rov qab los mus rau puag tim ciam teb tid rau tub ntsuag tsov lawv tag, ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li mam maub dhau ntawm lub zos no los mus lawm. Vim hais tias lub sij hawm thaum tub ntsuag tsov lawv tuaj mas lawv tuaj lawv ib sab zos tuaj lawm, ces thaum lawv rov qab no ces lawv ho rov qab los mus rau ib sab zos lawm thiab. Yog li ces lawv thiaj li nrhiav tsis tau txoj qub kev lawm na. Ho nyob li ntawm ob tug ntxhais Hmoob no ces nkawd kuj tau li tub ntsuag tsov lawv qhia. Nkawd kuj los mus ua li ntawd txwm peb hmo xwb ces nyob rau hmo thib plaub ntawd, nkawd los kuj tau los mus qhia rau peb tug ntxhais Suav tag lawm thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li tau nyiag kev khiav tawm ntawm tus yawg thaub Suav no tag lawm. Thaum tus yawg thaub Suav no paub hais tias nws tsib tug poj niam khiav lawm, ces nws mam li los mus xyuas rau pem lub thaj. Ua cas saib ces muaj tib daim tiab mas qe neeg li qe neeg pua rau pem nws lub thaj pem. Los mus nrhiav ces twb tsis pom nws tsib tug poj niam no cov qais plaub hau los yog cov puav pheej tag. Thaum no tus yawg thaub Suav ntawd txawm yuav los mus ua khawv koob li cas los zoo nkaus li nws cov khawv koob yeej tsis leej li lawm. Ces tus yawg thaub Suav no thiaj li ua tsis tau li cas rau nws tsib tug poj niam ntawd. Nws tsib tug poj niam ntawd thiaj li khiav dim tau rov qab los mus cuag lawv niam lawv txiv tas lawm. Thaum uas tub ntsuag tsov lawv los mus qhia rau tus yawg thaub Suav ob tug niam yau los yog ob tug ntxhais Hmoob ntawd, nkawd tau muab nkawd ob daim tiab ib daim coj los mus rau tus yawg thaub Suav ncoo, ho ib daim coj los mus pua rau pem tus yawg thaub Suav ntawd lub thaj, tau ua rau tus yawg thaub Suav no cov khawv koob txuj ci thim rov qab tag thiab tsis leej los yog siv tsis tau li lawm. Thaum no los nws cov poj niam kuj tau khiav tas lawm thiab tau ua rau nws chim siab heev li. Ces nws kuj tshuav ib tug phooj ywg uas yeej yog hais tias txawj khawv koob tib yam nkaus nws ntawd thiab. Nws thiaj li tau mus cuag tus phooj ywg thiab tau piav tej kev tshwm sim no rau tus phooj ywg mloog tas. Thaum no nws tus phooj ywg ntawd thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab teb rau tus yawg thaub Suav no hais tias, yog muaj tseeb tiag li koj hais no, tej zaum yeej yuav tsum muaj neeg los mus rau tswv yim rau koj cov poj niam lawm xwb. Yog koj cov poj niam xwb mas lawv yeej tsis paub yuav los mus ua li ntawd rau koj kom koj cov khawv koob siv tsis tau li. Yog lawv paub ces lawv yeej ua puag nram ntxov lawm, yeej tsis tos kom los txog rau hnub no. Yog li ntawd cia kuv mam li pab koj, kuv mam li los mus saib seb cov nyuag neeg ntawd ho yog leej twg, es lawv thiaj li yuav muaj lub siab phem los mus rhuav koj cov khawv koob tag li no lawm. Thaum no ces tus yawg thaub Suav ntawd tus phooj ywg thiaj li ncaj qha los mus rau pem nws lub thaj, thiaj li los mus txheev tsuag tsuag khawv koob saib. Mas thaum ub ntawd cov neeg txawj khawv koob no mas lawv yeej txawj tiag tiag na, tsis yog lam hais. Muaj tej yam koj twb tsis tau keev pom dua, koj twb tsis tau ras txog, Koj yeej xav hais tias lawv yuav ua tsis tau li ntawd, tiam sis lawv tseem keej tshaj qhov koj xav lawm thiab. Ces thaum no tus yawg thaub Suav ntawd thiaj li muab kiag tau ib txoj ncau los muab dam tsuag tsuag ua tau tsib vog. Nws thiaj li muab kiag ib tug xyab coj los mus zes ncho pa lug, txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob muab tus xyab ntawd coj los mus yoj peb lwm rau ntawm cov ncau nws dam tau ntawd tag nrho. Ces ua cas muaj ib vog ncau ntawd txawm cia li tshee tshee thiab cia li co co txav tawm deb zuj zus ntawm plaub txoj ncau ntawd lawm. Thaum no tus yawg Suav thiaj li hais rau tus yawg thaub Suav muaj tsib tug poj niam hais tias, koj sim saib seb mas, no ces txawm yog koj tus niam yau ntag. Koj tus niam yau ces txawm yog tus ntxeev siab rau koj thiab yog tus ua rau koj cov khawv koob tsis leej tas lawm. Thaum no kuj tau rau tus yawg thaub Suav muaj tsib tug poj niam ntawd npau taws heev li, vim nws tus niam yau mas yog tus nws hlub tshaj thiab txawm yog tus uas zoo nkauj tshaj. Tus yawg thaub Suav ntawd thiaj li hais tias, yog li no koj sim rov saib seb leej twg yog tus los mus rau tswv yim rau kuv tus niam yau es nws thiaj li txawj ua lub siab phem li no rau kuv. Tus yawg thaub Suav muaj tsib tug poj niam ntawd tus phooj ywg thiaj li hais tias, tsis txhob poob siab, kuv mam li saib rau koj. Nws thiaj ho rov txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, muab tus xyab ntawd coj los mus yoj peb lwm ncig vog ncau uas hais tias yog tus niam yau ntawd tag nrho mus rau sab laug, ho rov qab muab yoj peb lwm ncig los mus rau sab xis, txawm ua rau cov pa xyab ncho lug rau ub rau no. Tus yawg Suav ntawd thiaj li ntsia kiag los mus rau ntawm cov pa xyab no txawm sawv peb tug txiv neej rau ntawd. Mas cov neeg lawv txawj khawv koob no mas cuag nkaus li muaj dab rua lawv qhov muag. Tej yam zoo li no mas tsuas yog lawv thiaj li ntsia pom thiab thiaj li ntsia tawm xwb. Yog cov sab nraud ces yeej ntsia tsis tawm thiab saib ces zoo nkaus li yog pa xyab pa taws xwb, yeej tsis muaj dab tsi li. Thaum no tus yawg Suav ntawd thiaj li tig loo los mus rau tom nws tus phooj ywg uas yog tus yawg thaub Suav muaj tsib tug poj niam thiab hais tias, koj sim saib no seb mas, no ces txawm yog peb tug neeg phem uas los mus rau tswv yim rau koj poj niam ntag. Lawv tau los mus ntsib koj poj niam thaum lub sij hawm nws nyob nrug deb ntawm koj, yog li lawv thiaj li tau los mus nrog nws tham thiab rau lub tswv yim rau nws lawm. Thaum no tus yawg Suav ntawd rov qab muab tus xyab tib yoj ua rau cov pa xyab ncho lug thiab txav zog rau ub rau no. Tus yawg Suav ntawd ntsia ntsia tag nrho thiaj li rov qab hais tias, ne, koj sim saib mas, lub sij hawm lawv los mus rau tswv yim rau koj tus poj niam ces yog lub sij hawm tsaus ntuj tab tom tav caij noj hmo ntag. Lawv rau tswv yim rau koj tus poj niam tag nrho ces nyob rau hmo ntawd nws thiaj li tau los mus ua phem kiag rau koj lawm, tiam sis koj yeej tsis paub li. Koj sim saib mas koj ces yog tus no ntag, koj tseem pw tib tug tso tso zog xwb. Thaum no kuj tau rau tus yawg thaub Suav muaj tsib tug poj niam ntawd chim siab heev. Nws thiaj li rov noog kiag nws tus phooj ywg hais tias, yog li ntawd koj sim saib txuas ntxiv seb peb tug nyuag neeg phem ko lawv yog leej twg thiab tam sim no lawv nyob rau qhov twg lawm. Tus yawg Suav thiaj li rov qab muab tus xyab los mus tib yoj rau ntawm cov pa xyab, rov qab ua rau cov pa xyab ncho lug thiab txav zom zaws rau ub rau no. Tus yawg Suav ntawd thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab hais tias, ub, peb tug neeg phem no mas raws li kuv saib ces lawv tsis yog cov neeg nyob rau peb sab teb chaws no na. Lawv dhau kev los mus, es lawv tau los mus ntsib koj poj niam ces tau los mus rau lub tswv yim phem ntawd rau koj poj niam tag. Ces tam sim no mas lawv tau tawm ntawm peb lub zos no mus deb heev lawm na, lawv twb mus tau peb hnub peb hmo kev no, mas lawv twb mus hla dhau peb lub roob loj loj nyob rau puag tim peb qab zog tid rau puag sab nraum ub tas lawm. Thaum no ces kuj ua rau tus yawg Suav laus uas muaj tsib tug poj niam ntawd thiaj li rov hais kiag rau nws tus phooj ywg hais tias, yog li no, tam sim no kuv tsis muaj khawv koob txuj ci dab tsi li lawm. Kuv tej khawv koob txuj ci uas thaum kuv kawm ntawm koj los cia li siv tsis tau tag li lawm thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum pab kuv na, koj thiaj li paub hais tias peb tus neeg phem ntawd nyob rau qhov twg. Mas tam sim no chim kuv siab heev lawm, thov koj cia li pab kuv na. Koj cia li pab tso dab mus muab peb tug nyuag neeg phem ntawd tua pov tseg kom tag, tsis txhob pub kom ib tug twg muaj sia dim kiag li. Thaum no mas kuj tsis yog tus yawg thaub Suav ntawd thov xwb ho nws kuj txawm thauj kiag tau ib co nyiaj rau nws tus phooj ywg ntawd thiab hais tias kom cia li pab nws. Ces tus yawg thaub Suav tsib tug poj niam ntawd tus phooj ywg thiaj li txawm hais tias, cia kuv mam li pab koj los tau kawg phooj ywg. Wb yog ob tug phooj ywg uas zoo heev, lawv los mus ua li no rau koj ces yeej cuag nkaus li lawv ua rau kuv lawm thiab. Cia kuv mam li pab koj mus tua kom tau peb tug nyuag neeg phem ntawd pov tseg. Yog li thaum no ces tus yawg Suav ntawd thiaj li muab tsuj tsuaj nws cov cuab yeej uas nws yuav siv ntawd coj los mus tso kiag rau ntawm nws xub ntiag, los mus taws kiag tau ob tug tswm ciab cig ntsaj thuav rau ntawd. Thaum no ces yawg thiaj li los mus txheev tsuj tsuag khawv koob tso kiag tau peb tug ntsia hlau ya plho tuaj mus lawm. Lub sij hawm ntawd nyob li ntawm tub ntsuag tsov lawv tab tom lawv noj hmo tag nrho yuav npaj los mus nce chaw pw, ces ua cas Vaj Ncuab txawm cia li hnov mob nws plab nthawv nthav, mob cuag nkaus li leej twg xuas riam lij xwb ntag. Ua rau Vaj Ncuab ces cia li vau nrov toog rau ntawd ua ntsej muag quaj zuav, ces hlo tes los mus pos nkaus nws plab qhov mob mob ntawd ces zoo nkaus li txav zog rau tom ntej lawm. Pos kiag rau tom ntej ces zoo nkaus li txav zog rau pem toj lawm. Ua rau Vaj Ncuab ces siav tshuav rho lawm xwb ntag. Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Ub tij laug, ua cas zoo nkaus li mob kuv plab heev li, yog li koj sim pab los mus saib seb ua li cas lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm txav zog los mus saib, ces Vaj Ncuab ntswj yuav ua ntsej muag hnyav tag kua muag ntws si lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me kwv, mob koj qhov twg? Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Mob mob ntawm kuv plab los mus rau pem kaum siab no tij laug. Tub ntsuag tsov thiaj li cev hlo tes los mus xuas ces tub ntsuag tsov txawm hnov zoo li muaj dab tsi nyob rau sab hauv mas khiav yeev xwb ntag. Xuas kiag ntawd ces Vaj Ncuab hais tias, Ob tij laug, mob rau nram hav zog lawm os. Xuas kiag rau nrad xwb ces Vaj Ncuab txawm siv tias, Tij laug, rov qab mob los mus rau pem hauv siab lawm os. Thaum no tub ntsuag tsov paub zoj hais tias tej yam zoo li no mas yuav tsum yog muaj neeg siab phem siab tsis zoo tso khoom tuaj lawm. Tiam sis peb twb nyob rau puag tim plawv zoov no xwb es ho yog leej twg? Thiab zoo nkaus li peb dhau kev los mus no peb twb tsis tau ua phem rau leej twg li sav. Tub ntsuag tsov saib zoj tsis tau lawm, zoo nkaus li Vaj Ncuab yuav tuag tiag tiag, ces tub ntsuag tsov thiaj li los mus tshawb tsuj tsuag hauv lub hnab thau kiag tau ib tug tswm ciab thiab thau kiag tau lub me nyuam tais hauv los. Tub ntsuag tsov thiaj li muab tus tswm ciab ntawd coj los mus zes kiag nram lub qhov cub cig ntsaj thuav, muab lub me nyuam tais ntawd mus ce kiag tau ib tais dej los. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li muab coj los mus tso kiag rau ntawm Vaj Ncuab ib sab, ces tub ntsuag tsov txawm thau kiag tau ib rab riam los. Tub ntsuag tsov thiaj li muab rab riam ntawd coj los mus ntub kiag cov dej hauv lub tais, muab coj los mus sub kiag rau ntawm tus tswm ciab. Tub ntsuag tsov thiaj li txheev tsuj tsuaj khawv koob, ces muab rab riam ntawd los mus kuam rau saum Vaj Ncuab tawv plab, kuam kiag pem no rau nrad, ces pom zoo nkaus li qhov uas nyob rau hauv Vaj Ncuab lub plab mas khiav yeev rau nrad ntag. Kuam kiag nrad los mus rau pem ces zoo nkaus li pom qhov ntawd mas khiav yeev los mus rau pem. Tub ntsuag tsov kuam peb lwm nqi hav tag nrho, kuam peb lwm nce toj, thiab muab rab riam coj los mus yaug kiag cov dej rau hauv lub tais ntim ntawd xwb ces ua cas txawm hnov poob nrov nrib nrawb rau hauv. Saib ces yog peb tug ntsia hlau xeb xeb tas zog mas npau xia hauv tuaj xwb. Ub, tus neeg twg ua cas siab phem siab tsis ncaj tsis ncees es tseem yuav tso tej khoom no tuaj rau peb thiab. Thaum no saib zoj tsis tau lauj, tus neeg no mas tej zaum yeej yuav tsis tso peb tseg yooj yooj yim na. Ces tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau Kob Lwj Xeeb hais tias, Me tub, saib koj txiv ntxawm kom zoo zoo os, tso kuv yuav los mus zaum txheev khawv koob saib seb tus nyuag neeg no yog leej twg thiab, thiab seb nws ho tseem yuav tso dab tsi tuaj ntxiv. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li los mus zaum kiag quav tes quav taw rau ntawm ntug cub txheev tsuj tsuag nws cov khawv koob thiab ntag. Tam sim ntawd nyob li ntawm tus yawg thaub suav, ces nws yeej paub zoj hais tias tub ntsuag tsov lawv los mus rho tau peb tug ntsia hlau uas nws tso mus ntawd lawm. Tus yawg thaub suav no thiaj ho rov muab kiag tau ib thooj quav ciab los puab tsuj tsuag ua tau peb lub qe quav ciab tso plhuav rau ntawm lub tais. Nws thiaj li txheev tsuj tsuag khawv koob xwb ces peb lub qe quav ciab ntawd txawm ya plho tuaj mus lawm thiab. Lub sij hawm tub ntsuag tsov los mus txheev nws cov khawv koob no ces tub ntsuag tsov txawm pom peb lub qe ciab ntawd ya ncaj qha tuaj ntag, yog peb lub cig daj rhuv mas ya nrov les sib lawg lia sib raws rau nram kwj ha tuaj lawm. Tub ntsuag tsov thiaj ho rov los mus tshawb kiag hauv nws lub hnab, thau kiag tau peb rab koob rhais rau ntawm ib daim ntaub dawb dawb los. Tub ntsuag tsov thiaj ho txheev kiag khawv koob tso plhuav peb rab koob ntawd ya plho tuaj mus. Lub sij hawm ntawd ces peb rab koob no txawm ya los mus thaiv peb lub qe quav ciab ntawd. Ces xa teb teb ua nws peb lub qe quav ciab ntawd ces tawg txawm txuas, ncho pa lug ho tub ntsuag tsov peb rab koob los zuav tag, ua rau tub ntsuag tsov yuav luag vau. Kob Lawj Xeeb thiaj li sawv tsees los mus txheem kiag tub ntsuag tsov thiab tias, Kuv txiv, koj puas li cas? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Kuv tsis ua li cas me tub. Tus yawg Suav laus no nws xav tias ntshe nws thiaj li muaj txuj xwb no, tsam no mas tej zaum nws yeej sab kawg nkaus li lawm lauj. Lub sij hawm ntawd nyob li ntawm tus yawg thaub Suav, ces xa teb yawg vau hlo tim tsev nrov poog rau av. Yawg tus phooj ywg uas yog tus yawg Suav muaj tsib tug poj niam ntawd thiaj li los mus tsa hlo tau yawg Suav ntawd thiab hais tias, Npawg, koj puas li cas? Thaum no saib zoj ces tus yawg Suav ntawd ntshav ntswg ri sua lawm ntag. Tus yawg Suav ntawd thiaj li so tsuag tsuag tag nrho thiab hais tias, Ub, phooj ywg, peb tug nyuag neeg phem no tos lawv ho los mus rhuav tau koj cov khawv koob tag los lawv yeej tsis yog neeg dog dig na, lawv muaj zoo txuj kawg li thiab. Tiam sis cia kuv mam li rov qab sim dua ib zaug ntxiv. Thaum no yawg thiaj li rov qab los mus zaum kiag tus chaw, rov qab muab kiag thooj quav ciab ntawd coj los mus puab tsuj tsuag ua tau kiag tib tug nyuj ciab, ob rab kub mas ntse plias. Yawg thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag khawv koob tsuag kiag tau ib co dej rau xwb, ces tus nyuj ciab ntawd cia li ya plho ncaj qha rov qab tuaj mus lawm. Lub sij hawm no tub ntsuag tsov yeej tseem zaum tab xab mas thib los yog txheev nws cov khawv koob, kom txawm yuav muaj dab tsi tuaj ze los nws thiaj li yuav paub. Ua cas tam sim ntawd xwb ces tub ntsuag tsov txawm rov qab hnov nws pob ntseg co co thiab zoo nkaus li pob ntseg kub kub, ho zoo nkaus li hnov ib tug heev nyuj mas ya nrov fwj tuaj, ua heev tas zog tshuab nrov plig pleg tuaj ze zuj zus li lawm. Tub ntsuag tsov paub zoj hais tias, Ub, tus yawg Suav laus no rov qab tso nyuj ciab tuaj lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus tshawb zoj hauv nws lub hnab thau kiag tau tib tug nyuj tooj liab hauv los. Txheev tsuag tsuag khawv koob rau muab tes plhws zog so zog ob rab kub tag nrho tso plhuav rau ntawm xib teg, tshuab kiag tib pas foob rau xwb ces tus nyuj ciab txawm cia li ya nrov fwj liab ploog npaum nkaus li yawg lub ncaig mus lawm thiab. Thaum no tub ntsuag tsov thiab tus yawg Suav laus nkawd thiaj li txheev nkawd cov khawv koob rau ob tug nyuj ntawd los mus sib tua. Thaum tus yawg Suav laus tus nyuj ciab ya ncaj qha tuaj txog, tub ntsuag tsov tus los thiaj li cug loo pem no tos. Tus nyuj ciab ntawd thiaj li pam thawj los mus teb nplaum nkaus rau ntawm tub ntsuag tsov tus. Sib nrov ob peb teg ntawd tus nyuj ciab yeej yog hais tias ua heev kawg nkaus, tiam sis tus nyuj ciab ho tsis txawj kub li tub ntsuag tsov tus. Tub ntsuag tsov tus thiaj li txawm muab tus nyuj ciab nqa hlo kwv tib teb ua nws nrov fwj rau tim ib lub hauv paus ntoo, nrov poog rau tid ua nws lub hauv paus ntoo ntawd ces ntsoog ntxaws, ua rau Kob Lawj Xeeb lawv mas hnov hav ces nrov nqaj to rau nram kwj ha tuaj. Tus nyuj ciab thiaj li sawv tsees rov qab los rov qab tib zog tib nkaug nrad tuaj. Tub ntsuag tsov tus nyuj tooj liab rov qab txais tib teb pem no los mus nqia kiag rau ntawm hauv paus kub, rov qab muab tus nyuj ciab ntawd kwv tib teg nqa hlo siab siab rau saud. Tub ntsuag tsov tus thiaj li tib nplawg kub tuaj mus xwb ces xaus nws tus nyuj ciab ntawd txhij taub hau thiab nrog rau ob rab kub rhia rhees. Thaum no tub ntsuag tsov tus thiaj li muab tus nyuj ciab ntawd laub tib teb los mus tshwm rau tim lub pob zeb nrov npoog rau tid, npaum nkaus li yog ib lub nplaum tawg, ua rau lub pob zeb ntawd mas khi tag. Thaum no thiaj li txawm ua rau tus yawg thaub Suav ntawd tus nyuj ciab zuav zog thiab tuag kiag rau tim ib sab pob zeb tid lawm. Lub sij hawm no nyob li ntawm tus yawg thaub Suav ntawd, ces nws tus phooj ywg saib mas tsis paub hais li lauj. Cuag nkaus li nws raug ib tug phaw nyuj los yog ib tug phaw twm los mus muab nws nrau, ua rau nws ces pov rhawv rhees rau ub rau no, ya tej niag plhaw ntshe tseem yuav siab tshaj ru tsev rau saud lawm thiab. Nrov pig poog rau tim tej kaum tsev rau puag saum tej ru tsev. Qhov no ces txawm yog tus yawg Suav ntawd cov dab nyuj ciab rov qab los mus muab nws nrau ntag. Txawm muab tus yawg Suav no nrau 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 txog kiag rau qhov uas nws tuag kiag ces mam li tsum. Lub sij hawm no mas yeej tau ua rau tus yawg thaub Suav muaj tsib tug poj niam ntawd ces ntshai kawg nkaus. Yawg los yawg ces yeej pliab thoob tej kaum vaj kaum tsev ntawd tas li. Thaum yawg saib yawg tus phooj ywg tuag lawm, ces zoo nkaus li txhua yam txhua tsav mam li rov qab ntsiag txiaj ntsiag to. Thaum no yawg thiaj li maj mam tawm los mus saib, ces yawg tus phooj ywg ntawd tej me ib ce mas yeej tsis muaj qhov to li. Tiam sis yawg cev tes xuas ces zoo nkaus li yawg tus phooj ywg ntawd sab nruab nrog sab hauv, pob txha tej ces lov thiab dam ntsoog tas li lawm. Thaum no tub ntsuag tsov twb zaum txheev nws cov khawv koob txuj ci li ntawd los muab nyuag pliag zoj ntev tsawv, los ntsiag txiaj ntsiag to lawm xwb tsis muaj suab sab dab tsi. Tub ntsuag tsov los thiaj li paub hais tias tej zaum tus nyuag neeg phem ntawd yeej yuav tsum tuag lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam sawv rov qab los mus saib Vaj Ncuab. Thaum no los mus noog Vaj Ncuab ces Vaj Ncuab twb teb rau tub ntsuag tsov hais tias Vaj Ncuab tsis mob qhov twg li lawm. Yog li nyob rau hmo no lawv thiaj li tau pw ib hmos rau ntawm hav zoov. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab, ces lawv thiaj li rau siab ntso los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej. Lub sij hawm no ces tub ntsuag tsov lawv twb los mus dhau Suav tej zej zog tag, mus ntawd rau tom hauv ntej ces yog yuav mus rau tim ciam teb, mus rau tim lub roob dab, ces yuav ntxeev rov qab los mus rau sab Nyab Laj thiab sab Nplog teb lawm xwb. Nyob rau ib hnub ntawd tub ntsuag tsov lawv los mus txog rau puag tim ciam teb. Yog ib hnub uas lub ntuj huv si, kab noog quaj zom zaws, tshav ntuj nrig, ua cas lawv saib rau tom lawv hauv ntej no txawm pom muaj li tsib tug neeg tuaj nplawg ntia rau tod, thiab tseem tab tom muaj ob tug tsov los mus muab cov neeg ntawd noj ntag. Thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li nthe nqho tom no tuaj mus, kom seb ob tug tsov ntawd puas yuav ceeb yuav ntshai puas yuav khiav. Tiam sis thaum ob tug tsov pom dheev lawv, ces ua cas ob tug tsov txawm cia li nyooj laug laws zas zis thiab ua qhov muag hlaws hlo los mus rau lawv lawm. Thaum no lawv saib zoj tsis taus, lawv peb leeg ntawd lawv tsuas nqa tau tib rab phom nrog lawv xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li nqa hlo rab phom rau, yog nws yuav tua hem kom seb ob tug tsov ntawd puas ceeb thiab ntshai es puas khiav, tso lawv yuav los mus saib seb cov neeg ntawd yog leej twg thiab seb yog muaj teeb meem dab tsi, ua cas thiaj li tuag tsib tug neeg rau ntawd. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li tua tib teg nrov nkig nkuav tuaj mus, ces txawm ua rau ob tug tsov los yog ob niam txiv tsov ntawd ceeb thiab ntshai, nkawd thiaj li dhia rhees ntawd rov qab rau pem laj roob lawm. Thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li mam los mus txog rau ntawm tsib tug neeg ntawd, saib ces muaj peb tug mas yog Nyab Laj, ho muaj ob tug ces yog Hmoob ntag. Kuj tsis paub hais tias xyov cov neeg no lawv tuaj mus dab tsi, tiam sis raws li ntsia ces zoo nkaus li lawv raug neeg phem tua. Nyob rau ntawm lawv tej me ib ce ces zoo nkaus li neeg phem yeej muab tshawb thiab muab nqa mus du lug li lawm, tsuas yog tshuav lawv lub cev tuag thiab nrog rau cev khaub ncaws lawm xwb. Mas tsib tug neeg no raws li ntsia ces tej zaum lawv nyuam qhuav raug tua li tag kis no thaum sawv ntxov, thiab ntxim li yog lawv yuav tuaj mus ua luam es los txog rau qhov no raug tub sab muab tua tuag tas lawm xwb ntag. Thaum no lawv sawv daws los kuj maj kev thiab, tiam sis yog lawv tsis nrhiav ib qho zoo chaw muab tsib tug neeg no coj los mus zais, ces tej zaum ib pliag ob niam txiv tsov ntawd yeej yuav rov qab los mus tshawb nrhiav thiab muab cov neeg no noj. Yog li lawv thiaj li saib zoj rau nram hav zog, nyob rau nrad ces txawm yog pob zeb pob tsuas lawm. Thaum no lawv yuav khawb qhov faus los yeej paub hais tias khawb qhov faus xwb yuav tsis tau. Ib chim ob niam txiv tsov ntawd los mus txog ces yeej yuav khawb, yeej yuav rov qab muab tau cov neeg no coj los mus noj. Ces lawv thiaj li txawm sib pab muab peb tug Nyab Laj thiab ob tug Hmoob ntawd nqa coj los mus ntsaws rau nram cov qhov zeb qhov tsua kom tsov nce mus tsis txhob taus. Lawv thiaj li txiav nroj coj los mus tsuab rau, ces lawv mam li dhau los mus lawm. Tso mam li los mus rau puag nram zos Hmoob, mam li los mus noog seb ob tug neeg ntawd puas yog Hmoob tej txheeb ze. Yog hais tias yog no ces kom lawv mam li tuaj muab. Lub sij hawm lawv dhau los mus ntawd lawv saib rau hauv txoj kev, ces zoo nkaus li cov neeg phem nyuam qhuav ua lawv ntej tsis deb xwb. Lawv kuj tau rau siab ntso los mus raws seb raws puas tau, seb cov neeg phem uas tua ob tug Hmoob thiab peb tug Nyab Laj ntawd yog leej twg. Tiam sis vim yog lawv los mus tau ntau hnub ke lawm lawv los yeej sab heev, lawv raws npaum li cas los thiaj li raws tsis tau cov neeg phem ntawd li. Lawv los mus tau ob hnub ke tom qab no ntxiv los yeej tseem raws tsis tau tau cov neeg phem ntawd. Ces nyob rau hnub thib ob ntawd lawv mam li rov qab los mus txog rau puag nram lub zos Pub Thawj, uas thaum Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd tuaj, es nkawd tau los mus so rau hauv, es tau muaj tus dab phim poj los mus noj Pub Thawj tus me nyuam. Thaum tub ntsuag tsov lawv los mus txog rau hauv zos ces kuj tsaus ntuj lawm. Lawv mam li xeem los mus thov tau Pub Thawj tsev so thiab pw ib hmos rau hauv. Ua cas nyob rau tag kis ntawd thaum sawv ntxov tsees, ces txawm pom muaj peb tug Nyab Laj cab ib tug nees thauj nra ua nrwb ua nrees los mus ncig rau sab qab zog ntawd thiab hais tias seb puas muaj leej twg pab lawv yuav ntaub yuav xov, yuav lauj kaub tais diav. ho tau muaj plaub tug ces cab ob tug nees los mus ncig rau sab qaum zos pem lawm. Tag nrho pab nyab laj no yog xya leej. Thaum no tub ntsuag lawv saib zoj xwb ces lawv paub lawm hais tias pab nyab laj no yuav tsum yog pab uas ua peb ntej los mus lawm es peb raws qab los raws tsis tau li ntag. Yog hais tias lawv yog cov ntawd ces lawv yeej yuav tsum yog cov neeg phem uas tua ob tug Hmoob thiab peb tug nyab laj rau puag pem tog kev lawm xwb. Qhov tseeb tiag ces pab nyab laj no thiab pab uas tuag tas rau pem tog kev lawv ces txawm yog tib pab xwb ntag. Tiam sis cov uas raug tua tuag tas rau puag pem tog kev pem ces tsuas yog cov nyab laj no cov qhev uas lawv ntiav nrog lawv cab nees thiab ris lawv tej nra tuaj xwb. Thaum lawv tuaj txog rau pem thiab lawv paub hais tias tshuav tsis deb xwb ces twb yuav los mus txog rau pub thawj zos lawm. Thaum los mus txog rau pub thawj zos ces lawv mam li los mus nrhiav yuav li ib ob tug nees ntxiv pab thauj lawv tej nra. Yog li lawv tsis xav kom cov neeg ntawd raws lawv qab thiab nrog lawv tuaj ntxiv, thiaj li yuav tsis khuam lawv kev thiab lawv thiaj li yuav tsis poob nyiaj ntiav. Ces lawv thiaj li tau khuv lub siab phem, muab ob tug Hmoob thiab peb tug nyab laj uas ris lawv tej nra tuaj ntawd tua pov tseg tas rau puag pem tog kev pem lawm. Nyob rau lub sij hawm los yog txheej tshoj ntawd ces hais txog kev tua neeg los yog koj yuav tua ib tug neeg no mas yeej tsis nyuaj kiag li, vim yog tej nom tswv thaum ub thiab nom tswv nim no sib txawv. Lub sij hawm ntawd mas lub teb chaws tseem nyob tau ywj pheej heev, vim yog nyob rau puag pem toj siab nyob rau tej hav zoov hav tsuag xwb ces yeej tsis muaj ib tug nom ib tug tswv yuav tuaj qhov twg tuaj txog. Txawm neeg yuav raug tua, tua tag zej tag zos los yog dhau ntawm koj pab kwv tij lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav los mus hais. Yog li txoj kev tua neeg nyob rau lub sij hawm ntawd thiaj li yog ib qho ua rau cov neeg muaj nyiaj tsis ntshai cov neeg txom nyem, cov neeg muaj kwv muaj tij los lawv thiaj li tsis ntshai leej twg li. Yog thaum hais tsis haum lawm ces kawg siv riam siv phom xwb, tua tuag tas tom qab mam li hais yeej tsis lig. Thaum lub sij hawm uas tub ntsuag tsov lawv yeej paub meej tseeb kiag lawm hais tias pab nyab laj no ces yuav tsum yog pab tua cov uas tuag rau puag pem tog kev pem lawm. Nyob li ntawm peb tug nyab laj mas tsis luaj twg, tiam sis ob tug Hmoob mas kuj tau rau tub ntsuag tsov lawv khib siab heev li. Cia li lam yuav los muab cov neeg zoo no tua tuag dog dig li ntawd mas yeej tsis tau, vim lawv los yeej tshuav poj niam me nyuam nyob rau tom qab, sawv daws yeej tos tos kawg nkaus. Ces thaum uas cov nyab laj ncig los mus txog rau ntawm lub tsev uas tub ntsuag tsov lawv los mus so rau ntawd, ob niam txiv pub thawj los thiaj li txawm tawm zom zaws, tuaj mus saib cov ntaub cov xov, saib tej lauj kaub tais diav seb puas muaj qhov zoo yuav coj los mus siv. Thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li tawm zom zaws los mus thiab. Cov nyab laj thiaj li hais rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, cov kwv tij, saib mas cov ntaub xov thiab tais diav lauj kaub los tshiab tshiab kawg nkaus, saib seb puas muaj yam twg nej xav yuav es ho pab peb yuav thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus ncig ncig saib tej ntaub xov ntawd thiab hais rau peb tug nyab laj ntawd hais tias, cov kwv tij, ua yog li no, nej ho coj tej ntaub xov no qhov twg tuaj thiab nej twb tuaj tau pes tsawg hnub no lawm? Thaum no cov nyab laj ntawd kuj xav hais tias tej zaum tub ntsuag tsov lawv yeej yog cov neeg nyob rau hauv zos no thiab xwb. Cov nyab laj ntawd thiaj li teb rau tub ntsuag tsov hais tias, o, cov ntaub xov no ces twb yog peb coj rau peb sab teb chaws tuaj. Peb nyuam qhuav tuaj txog kiag nag hmo xwb, cov cia los mus saib pab peb yuav mas. Cov ntaub xov no tib co tshiab tshiab thiab, nej lub zos no ces txawm yog thawj thawj lub uas peb los mus txog xwb ntag. Thaum no tub ntsuag tsov los yeej chim siab tsawv thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, yog nej nyuam qhuav tuaj txog xwb no, nej puas pom tsib tug neeg uas tuag nyob rau puag pem dawm pem? Thaum tub ntsuag tsov hais li no poob thav xwb ces zoo nkaus li ua rau peb tug nyab laj no ceeb tag nrho. Lawv thiaj li tig loo los mus sib sib ntsia thiab tig rov los mus ntsia ntsia tub ntsuag tsov. Lawv thiaj li hais tias, tus kwv tij, koj hais dab tsi? Peb tuaj no peb yeej tsis pom muaj neeg tuag nyob rau qhov twg li. Tub ntsuag tsov thiaj li txav zog los mus rau sab tom lawv thiab hais tias, tsis txhob dag dag, yeej tsis muaj pes tsawg txoj kev rau nej tuaj. Nej yeej yuav tsum pom thiab paub hais tias cov neeg uas nyob rau puag pem tog kev pem yau li cas lawv thiaj li tuag, los yog hais tias lawv yog nej cov neeg nrog nej tuaj ua ke. Thaum no peb tug nyab laj saib zoj tej zaum tub ntsuag tsov lawv yeej tau los mus pom cov neeg tuag nyob rau puag pem tog kev pem tas lawm tiag. Peb tug nyab laj no thiaj li txawm ua ntsej muag luag nyuj nyav rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, tus phooj ywg, txawm peb yuav li cas los xij, tsis yog koj teeb meem, Yog hais tias koj tsis xav muaj teeb meem ces koj cia li qos koj lub qhov ncauj ntawm ko tam sim no. Yog tsis li ntawd koj txhob tu siab rau peb na. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Kuv los yeej xav paub hais tias seb yog kuv paub qhov tseeb lawm nej yuav ua li cas rau kuv thiab tiag. Thaum no ces muaj ib tug nyab laj ntawd npau taws vog lawm ntag. Yawg thiaj li nyem nrig kiag thiab txav zog los mus rau ntawm tub ntsuag tsov yuav muab tub ntsuag tsov ntaus. Tiam sis muaj ob tug nyab laj ntawd kuj los mus cheem kiag nws thiab hais tias ua siab kom txias tso. Ces ob tug nyab laj ntawd thiaj li rov hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Koj tsuas yog cov neeg dhau kev los mus ib yam peb thiab xwb puas yog? Yog hais tias koj tsis txaus siab rau qhov teeb meem ntawd no, caw koj mus rau puag tim ntug zos tid peb mam li tuaj nrog koj tham. Vim qhov no nyob rau hauv zej hauv zos peb tsis xav kom ncha teb ncha chaw, tsis xav kom muaj teeb meem rau lub zej lub zos no. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tau kawg, nco ntsoov nej cov lus na, kuv nyob rau puag tim ntug zos tid tos nej. Ces peb tug nyab laj ntawd txawm cia li ua dub txig cab kiag lawv peb tug nees ncaj qha rov qab rau pem qaum zos lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd hais tias, Mus, neb cia li nrog kuv peb mus qhia cai rau cov nyuag nyab laj no seb lawv xav hais tias lawv muaj nyiaj lawm lawv yuav ua li cas rau leej twg los tau no los? Thaum no ces Kob Lawj Xeeb nrog rau tub ntsuag tsov lawv thiaj li ncaj qha los mus nyob rau puag tim ntug zos tos. Tib pliag zog xwb ces txawm pom cov nyab laj ntawd sam nees ntws tuaj txog. Lawv tag nrho yog xya leej, leej nqa rawv rab phom rau ntawm tes thiab ntag. Thaum lawv tuaj txog, tus coj los yog tus tij ntawm pab nyab laj no thiaj li ncaj qha los rau tom tub ntsuag tsov lawv ntsia ntsia lawv tag nrho tsis hais dab tsi li. Nws tib yoj taub hau ces muaj ib tug neeg ntawd thiaj li sam nees ncaj qha los mus txog, pov rhees ib hnab nyiaj uas yog cov nyiaj npib xwb, yog muab ntaus nqi no nyaj yuav muaj thaj tsam li ob choj ntawd, pov rhees nrov poog rau ntawm tub ntsuag tsov lawv xub ntiag. Ces tus nyab laj ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, Npaum no xwb txaus lawm pob. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li nthos nkaus hnab nyiaj ntawd coj los mus saib saib thiab hais tias, Nej xav hais tias ntshe nej muaj nyiaj lawm ces nej yuav ua li cas rau leej twg los tau no los? Yog li ntawd kuv xav paub tias seb nej cov nyuag ntawm ko ib tug no nqi taub hau yog li cas. Thaum no kuj txawm ua rau cov nyab laj npau taws vog thiab ua ntsej muag hnyav zog rau tub ntsuag tsov, txav zom zaws los mus. Tus coj los yog tus tij ntawm pab nyab laj no thiaj li tsa hlo tes los mus cheem nws cov neeg, thiab tig loo rov qab los mus rau tub ntsuag tsov hais tias, Tus phooj ywg, yog koj tsis xav tau nyiaj no koj xav tau dab tsi tiag? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tej nyiaj txiag no yuav tsis tau tib neeg txoj sia, yuav tsum yog siav pauv siav xwb. Thaum no tus nyab laj ntawd thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, Puas yog koj tseem tab tom txhais tau hais tias kuv muab tsib tug neeg ntawd tua pov tseg lawm es koj xav tau kuv tsib tug neeg txoj sia rov qab no los? Ntshe yog koj tseem tab tom ua npau suav nruab hnub lawm xwb. Koj puas paub hais tias kuv tus no yog leej twg? Thaum no ces tus nyab laj ntawd thiaj li tig loo rov qab thiab tib txiav muag rau nws cov neeg kom cia li muab tub ntsuag tsov lawv ntsaig tam sim. Tam sim ntawd ces cov nyab laj thiaj li nqa hlawv hlo phom rau tub ntsuag tsov lawv thiab qhau phiaj kab nrov ntsij ntsiaj. Thooj txhij tib tsaug phom los mus rau tub ntsuag tsov lawv no, ua cas cov nyab laj ntawd cov phom ces cia li tawg nrov pig poog rau ntawm tes ua nws txhaj khaum tej ces dhia tag nrho pa lug, ua rau cov nyab laj ntawd tej tes ces ntuag tas, ho tej ntsej muag ces raug phom ua rau qhov muag dig tas los muaj. Cov nyab laj ntawd thiaj li poob zom zaws saum cov nees los mus rau hauv av. Thaum no tus nyab laj ntawd tig loo rov qab los, ub, saib zoj ua cas tub ntsuag tsov lawv tseem nyob qhuav ntxhias, ho nws cov neeg ces quaj zom zaws da luj luam rau hauv av lawm xwb lauj. Kuj tau rau tus nyab laj ntawd ceeb tag. Tus nyab laj ntawd thiaj li rov qab ua heev hlo rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, Nej peb tug nyuag ntawm ko yog leej twg tiag? Tam sim ntawd Kob Lawj Xeeb thiaj li nqus nrig zog, xuas nws lub nrig lawj xeeb tswm tib teb tuaj mus nrov nphooj rau tus nyab laj ntawd hauv siab, ua nws pov rhees saum nws tus nees los mus ntshe yuav muaj ob dag deb rau puag tom qub qab kauv pes ntxees rau tod, loj av tag ho sawv tsis tau hauv av los li lawm. Qhov tseeb tiag pab nyab laj no yeej tsis muaj ib tug twg yuav txawj tes taw, tsis muaj ib tug twg yuav txawj khawv koob li. Tsuas yog hais tias lawv muaj riam muaj phom nyob rau ntawm tes thiab lawv coob lawm es lawv khav theeb muaj plhus xwb. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li ncaj qha los mus rau tom tus nyab laj tod, hais rau nws thiab hais tias, Txij li hnub no mus lawm yav tom ntej koj cia li tseg kiag koj lub siab lim hiam txoj kev tua neeg ko na. Yog hais tias tsis txhob yog kuv tus ntawm no, ces lawv yeej muab koj tua pov tseg lawm. Tiam sis kuv tsis zoo li koj thiab tsis xav tua ib tug neeg dog dig li koj. Tub ntsuag tsov los mus hais li rau tus nyab laj ntawd tag, ces tub ntsuag tsov nrog rau Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab lawv sawv daws thiaj li mam dhau kev los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm. Txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd, tub ntsuag tsov lawv los mus lawm ib hnub tav su ces txawm los mus txog rau puag nram Hmoob ib daim teb. Tiam sis saib no kuj tsis pom Hmoob tuaj ua teb nyob rau qab teb luag teb ntawd, ces Hmoob kuj cog tau ib co dib tab tom txi txiv tas zog. Lawv kuj txawm mus de tau Hmoob ob peb lub dib coj los mus noj su tag, ces lawv thiaj li mam taug kev los mus rau tom zos. Ua cas lub sij hawm lawv los mus ntawd ces lawv saib rau qab kev qaum kev, txawm pom zoo li pheej muaj ntshav khub khawv rau tej qab nplooj qaum nplooj uas lawv ntej los mus lawm. Lawv thiaj li hais tias, Ab, yog muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo los yog lawv tua tau tsiaj ho, ua cas ho pom ntshav los los tej qab nplooj qaum nplooj no ne? Lawv kuj tsis nco qab xav dab tsi ntau thiab txawm ceeb nrooj taug kev los mus. Ua cas lawv los los mus lawm ib pliag ces lawv saib cov ntshav ntawd mas zoo li pom nrog tej tee ntshav rau ntawm tej mas cov ntshav ntawd twb tsis tau qhuav, zoo li tus neeg uas ua lawv ntej ntawd nyuam qhuav dhau kiag lawv mus ib nyuag qho tsis deb rau pem toj lawm xwb. Ces thaum no lawv thiaj li ceeb nrooj raws qab seb ho yog neeg tua tau nqaij tua tau tsiaj xwb los nyob tsam ib pliag yog muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo li qhov lawv xav. Ces lawv thiaj li ceev nrooj los mus ua cas los mus lawm tib pliag xwb ces txawm los mus raws tau ob niam txiv. Lawv saib ces tus niam, tus txiv mas tsis paub xyov nws mob li cas li, tiam sis tus txiv mob hnyav heev tus niam ris tsis tau ces tus niam txawm txiav tau ob tug xyoob thiab muab tau ib lub nyuag qub tsho coj los mus khi pav rau ntawm ob tug xyoob ntawd, ces txawm muab tus txiv tso pw rau saud, ces muab tus txiv luag los mus no na. Tus txiv ob sab tes mas khuam rau saum ob tug xyoob ho ob sab taw ces sua yiv rau hauv av. Ces tus niam txawm muab tus txiv luag li ntawd los mus rau qhov nws ev tsis tau. Ces thaum lawv pom dheev ces lawv saib zoj, tus uas ua ntshav liab vog taug kev los mus no ces yuav tsum yog tus txiv tsev uas tus poj niam Hmoob tseem tab tom muab luag luag rau pem ntav toj pem ntag lauj. Uas yog li no yog nws mob qhov twg, cas tus poj niam ho muab nws luag li ntawd? Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li ceev nrooj los mus raws tau. Thaum tus poj niam Hmoob ntawd pom dheev tub ntsuag tsov lawv xwb ces nws twb quaj las los mus txhos caug ntua rau tub ntsuag tsov lawv thiab thov kom tub ntsuag tsov lawv pab nws. Tub ntsuag tsov lawv saib ces tus txiv tsev ntawd mas tib tug ntsej muag daj tseem, tej me ib ce yeej tsis to qhov twg, tiam sis ua cas qhov ncauj qhov ntswg lo ntshav liab vog. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li noog tus niam tsev ntawd hais tias, Yog leej twg ua li cas rau koj tus txiv los yog koj tus txiv mob qhov twg, koj thiaj li muab nws luag los mus li no? Tus niam tsev ntawd thiaj li txawm quaj quaj rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, Tau ob peb hnub los mus no kuv tus txiv yeej tsis xis neej li lawm, yeej nkees nkees tas zog. Tiam sis kuv ib leeg tuaj ua teb xwb ces kuv tsis tshua tau luag, yog li hnub no kuv thiaj li kom nws nrog kuv tuaj thiab ua kuv luag. Tuaj txog tom teb kuv yeej tsis pub nws ua teb, nws zaum ntawm tsev teb ua kuv luag xwb, kuv yeej mus ua kuv teb ib leeg. Tiam sis ua cas los rau hnub no ces nws txawm hnoos hnoos tas zog. Ces puag ta thaum yav yuav tav su wb yuav noj su ntawd ces ua cas nws cia li hnoos hnoos, cia li hnoos tau ib thooj ntshav tuag ntshe yuav luaj li ob nti los. Ces tom qab nws hnoos kiag tau thooj ntshav tuag ntawd los xwb ces nws pheej tab hnoos tab hnoos li lawm. Ces ib sij hnoos tau ib qho ntshav los lawm xwb. Yog li thaum no kuv los ib leeg kuv tsis paub yuav ua li cas. Kuv yuav muab nws ev los los nws hnyav hnyav thiab ev tsis tau nws, ces kuv thiaj li muab nws luag los mus li no. Es nej twb los mus txog ntawm ko lawm ces thov nej pab nrog kuv muab kuv tus txiv coj mus rau nram tsev thiab. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li khoov ntshis los mus xuas kiag tus txiv tsev ntawd taub hau los zoo nkaus li kuj tsis kub qhov twg, xuas kiag mem tes los zoo nkaus li mem tes kuj ntoj zoo. Ces kuj ua rau tub ntsuag tsov los tsis paub xyov nws mob qhov twg lawm thiab. Yuav tsum yog coj mus kom txog vaj txog tsev tso mas mam li ua khawv koob los puas yog mam li ua neeb mus saib lawm xwb thiaj li yuav paub. Rau qhov raws li ntsia no mas tus neeg no yuav tsis yog muaj neeg siab phem siab tsis zoo tso dab tuaj tom, yuav tsis yog raug dab raug ntxoog thiab. Mas tam sim no kuj tsis paub xyov yog muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus kheej. Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li tau sib pab muab tus txiv tsev ntawd ev los mus rau nram zos. Mas tus txiv tsev no ces tsuas yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag lawm thiab xwb, niam txiv yeej tuag tas puag thaum ub lawm. Yog li thaum lawv ev nws los mus txog kiag rau nram tsev xwb ces, o, tau rau tus txiv tsev no sab heev, looj hlawv hlias ho ua qhov muag ntxeev dawb luj lias lawm xwb, zoo nkaus li twb feeb tsis meej li lawm. Thaum no ces kuj tau rau tus niam tsev no ntshai heev, thiab nws xav hais tias li cas los ntshe nws tus txiv yeej kawg tuag lawm xwb. Nws thiaj li tsa suab hlo quaj, tsa suab hlo nyiav thiab hais tias, Koj txiv, koj tsis txhob tuag tseg kuv nyob ua ntsuag na. Kuv twb tsis muaj leej twg li lawm, tsuas muaj koj ib leeg thiab xwb. Yog koj tseem ua li cas lawm thiab es kuv yuav ua cas ua neej nyob? Tub ntsuag tsov lawv saib zoj tsis tau lauj, ntshe yuav tau ua neeb mus saib. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm kom lawv los mus teeb neeb, ces tub ntsuag tsov thiaj li nce hlo rooj ua neeb mus. Lub sij hawm tub ntsuag tsov mus saib ntawd ces tub ntsuag tsov kuj tau mus pom qhov uas ua rau tus txiv tsev mob hnyav hnyav li ntawd ces twb vim yog hais tias nws tus poj niam ntawd mas yog ib tug hmoov hlob heev, yog ib tug hmoov hlob hlob kawg nkaus. Ces nws yuav pes tsawg tus txiv los thiaj li ua rau nws cov txiv ntawd mas muaj mob muaj nkeeg, muaj ploj muaj tuag. Yog tsis ploj tsis tuag ces yeej kawg sib cav sib ceg sib nrauj lub neej tawg tas. Thiab tus poj niam no yog leej twg yuav tau lawm ces lub neej yeej tsis nce tes li. Khwv dab tsi los zoo nkaus li yeej tsis tau, ua dab tsi los zoo nkaus li yeej poob nkaus xwb. Mas tus txiv tsev no ces nws tus mob ntawd yeej mob los mus tau ib lub hlis ntau no lawm na. Tiam sis kuj tsis mob loj loj, tsuas yog mob ncuj nchia ua rau nws nkees nkees tas zog, noj tsis qab pw tsis tsaug. Ces los mus txog rau lub sij hawm uas nws mob heev heev no ces txawm pheej ua rau nws hnoos hnoos, ces cia li ua rau nws hnoos tau ntshav ces thiaj li zoo li ntawd lawm xwb. Tub ntsuag tsov kuj tau mus saib tus niam tsev no lub neej. Nyob rau tiam tas los ces tus niam tsev no yog ib tug txiv neej no na, thiab yog ib tug txiv neej uas phem heev li. Tau los mus ua phem deev Hmoob tej ntxhais, deev Hmoob tej poj niam thiab muab tua pov tseg. Yog li nyob rau tiam no thiaj li npam nws lawm los yog nws yuav pes tsawg tus txiv los kom tuag, tsis tuag los kom lub neej piam sib nrauj sib tso, kom nws tsis txhob tau ib lub zoo neej nrog luag ua. Ces tiag tiag mas tus poj niam no nws twb yuav tuag ib tug txiv ho nrauj ob tug ua ntej los mus lawm. Ces tus txiv uas tseem tab tom mob mob no twb yog tus txiv thib plaub lawm no na. Tus txiv tsev no los kuj yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem xwb, npaj tsis tau nyiaj yuav mus yuav ib tug nkauj xwb thiab. Ces nws thiaj li lam mus yuav tus poj ntsuam los yog tus poj nrauj no los mus nrog nws ua neej. Yog li nws twb yuav los mus tsis tau muaj ib lub xyoo no ces thiaj li ua rau nws mob li ntawd lawm. Ces thaum tub ntsuag tsov los mus saib li ntawd tag, ces qhov yuav kom pab tau tus txiv tsev ntawd zoo rov qab los ces tsuas muaj ob txoj kev xwb. Qhov thib ib ces cia li muab tus poj niam no nrauj tsis txhob yuav nws lawm. Ho qhov thib ob ces yuav tau ib thaj neeb kom hnyav thiab loj heev, mus yaws mus tshem tej vij sub vij npog uas nws tau tsim tseg nyob rau lub neej tiam tas los ntawd, thiab mus txo nws lub hwj chim kom qis tshaj tus txiv, los yog kom nws hmoov tsis txhob hlob npaum tus txiv, mas tus txiv tsev no thiaj li yuav zoo rov qab los, thiaj li yuav nrog tau tus niam tsev no ua neej mus txuas ntxiv. Thiab txawm tus niam tsev no ho yuav mus yuav dua lwm tus, los nws lub neej thiaj li yuav tsis zoo li qub lawm. Ces thaum tub ntsuag tsov mus saib pom li no tag, tub ntsuag tsov thiaj li mam nqis neeb rov los, thiab los mus noog tus niam tsev ntawd hais tias tub ntsuag tsov tau mus saib pom li ntawd, uas yog li no tus niam tsev ntawd lub neej ho puas zoo li qhov tub ntsuag tsov hais thiab. Tus niam tsev no thiaj li txawm quaj quaj thiab hais rau tub ntsuag tsov hais tias nws lub neej ces yeej raws nraim thiab muaj tseeb li qhov tub ntsuag tsov hais. Nws thawj thawj tug txiv uas nws yuav tau los mus ntawd, ces nkawd ua neej los mus twb tsis tau muaj ib xyoos, ces nkawd txawm mus luaj tau ib daim teb thiab ntov ib tug ntoo luaj li lub khub dub ntawd, ces tus ntoo cia li ntshua los mus nplawm tus txiv ua rau tus txiv tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces los mus rau nws ob tug txiv tom qab no ces nws yuav tau los mus tsis ntev thiab xwb txawm ua rau nkawd muaj mob muaj nkeeg. Ces niam pog txiv yawg cia li muab nws xa rov qab lawm xwb tsis yuav nws. Ho tus txiv uas tam sim no ces yog tus txiv thib plaub lawm ntag. Yog li no tub ntsuag tsov twb mus saib pom li ntawd lawm, thov kom tub ntsuag tsov pab nws thiab, vim nws tsis xav kom nws lub neej zoo li ntawd ntxiv lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tau hais rau nws hais tias, tau kawg, tub ntsuag tsov mam li pab nws, tiam sis thaj neeb uas yuav ua no mas yog ib thaj neeb loj heev na, thiab yog ib thaj neeb hnyav heev li. yuav tau siv ob tug npua thiab siv cov neeg los mus hwj xwm ntawd mas coob heev, seb tus niam tsev no ho puas yuav npaj tau. Yog hais tias npaj tau no ces npaj rau hmo no haj yam zoo ntag, vim yog hais tias nws tus txiv mob hnyav heev lawm. Tub ntsuag tsov yuav maj los mus kho kom sai li sai tau, mas ob niam txiv no los nyuam qhuav los mus sib yuav tau tsis ntev thiab xwb ces yeej tseem txom txom nyem tas zog. Tiam sis kuj zoo qhov hais tias nkawd tab tom tshuav ob tug nyuam npua zoo kho ntawd thiab. Ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li tau los mus pab tus niam tsev no npaj tsuag tsuag tau thaj neeb ntawd. Nyob rau hmo ntawd tub ntsuag tsov thiaj li tau los muab thaj neeb ntawd twb lig los mus ib tag hmo dua, mam li tau nqis neeb los. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li los mus hais rau tus niam tsev ntawd hais tias tsis ntshai lawm. Qhov twg zoo kho txaus kho ces tub ntsuag tsov twb muab kho rau tag, muab txhawb rau tag. Qhov twg zoo txo los twb muab txo tag, muab phib rau tag lawm. Ces txij li no mus lawm yav tom ntej, tus niam tsev no thiab tus txiv tsev nkawd ob txoj hmoo yeej yuav los mus sib luag. Tsis tas li ntawd los tus txiv tsev no yeej yuav tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi ntxiv lawm. Yog ho rov qab muaj mob muaj nkeeg no los tsuas yog mob tau khaub thuas tej ntawd lawm xwb. Yeej yuav tsis muaj dab tsi txaus ntshai txaus txhawj vim nkawd ob txoj hmoo ces tub ntsuag tsov twb muab kho tau los mus sib haum tag. Tsis tas li ntawd tej vij sub vij sw kev khaum kev npam nyob rau lub neej tiam tas los los tub ntsuag tsov twb mus kho mus daws tas lawm thiab. Ces txij no mus lawm yav tod tsuas yog kav tsij rau siab ntso khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj lawm xwb. Ces ua cas kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd tus txiv txawm cia li zoo lawm tiag. Tus txiv cia li rov qab sawv tau los mus zaum, sawv tau los mus ncig zoo li yav tag los lawm. Yog li ces tom qab thaum noj tshais tag ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li mam dhau ntawm lub zos no los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm. Ces cov phooj ywg, nyob li tub ntsuag tsov ntu no kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es tom qab thaum peb sawv daws mloog tas, qhov twg zoo los peb ho khaws los mus sib cog sib qhia mus lawm yav tom ntej. Qhov twg tsis zoo los peb ho muab tso nrog huab cua mus, tsis txhob pub kom raug rau ib leej twg. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub tshiab txuas ntxiv tom ntej no dua. Muaj lus ua tsaug ntau.